पिल्लायजी. नमो सिद्धारूदाय ह्या डॉक्युमेंटरी फिल्मच्या प्रिमियरा खातीर आयज आमी आवर्जून हांगासर मेळ्ळ्यात आनी मातशे जोरात आवाजान राज्यपालान वेळात वेळ काडून ह्या कार्यक्रमाक उपस्थिती लायल्या त्या खातीर तांचे खरेंच मना काळजान देव बरें करूं. ताळ्यांचो गजर हो असोच चालू आसूं दी जो पर्यंत ते स्टेजीर पावता तो पर्यंत. फुलांनी येवकार भेटयतना सगळे आमचे तशें तांच्या बरोबर आसा श्रीपाद नाईक जी. हांव तांकांय येवकार भेटयता. मिनिस्टर फॉर पावर अँड न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी. श्रीधरन पिल्लयजी म्हाका दिसता गोंयकारांनी ताका आपलोसो केला. फाटल्या काही वर्सांनी तांचेर गोंय राज्यान जे प्रेम केलां तें म्हाका दिसता कौतुकाचें आसात. खऱ्यांनीच पिपल्स गव्हर्नर म्हणून तांची ओळख दोतोर श्रीधरन पिल्लयजी. तशेंच आमच्या मदीं आसा श्रीपाद नाईक जी, मिनिस्टर फॉर पावर अँड न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी. आमच्या मानेस्ता कडेन मागता की तांणी वयर माचयेर येवचें. ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसा दोतोर PS श्रीधरन पिल्लयजी, गोंय राज्याचे राज्यपाल. तशेंच श्रीपाद नाईक जी, मिनिस्टर फॉर पावर अँड न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी. तशेंच सुभाष फळदेसाय जे आमच्या मदीं काही क्षणांत हांगासर येतले. तशेंच महेश तेंगीकाय, MLA हुबळी धारवाड सेंट्रल अँड गेस्ट ऑफ ऑनर. तशेंच चन्नबसप्पा होसमनी, डायरेक्टर पंचामृत इंडस्ट्रीज. VSV प्रसाद, MD स्वर्ण ग्रुप. आनी तशेंच बाकीचे मानेस्ता. हांव सगळ्यां कडेन मागता की नॅशनल एंथमा खातीर तुमी आपल्या स्थानाचेर उबे रावचे. आय रिक्वेस्ट फॉर द नॅशनल एंथम टू बी प्लेड. जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा. विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा. तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे. गाहे तव जय गाथा जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता. जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. जय. नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. कांय दीस फाटीं प्रुडंट नेटवर्कान थारायलें की आमी दक्षिण भारतान एक्सपांड करतले म्हणून. विचार जालो, प्रवासूय सुरू जालो, बट दिशा नासली. बट काही प्रवास करून आमी अशा
एका स्थानाचेर पावले, कॉन्शियसली, सबकॉन्शियसली, नोईंगली, अननोईंगली, आनी आमकां थंय सगळ्या आमच्या प्रश्नाच्यो जापो मेळ्ळ्यो. तें स्थळ आसलें सिद्धरूढ स्वामीचो मठ हुबळीत. आनी म्हाका दिसता स्वामीच्या आशिर्वादानूच आयज आमचे मानेस्त आयज आमच्या मदीं आसा, तशेंच तुमी सगळे हांगासर आमकां ह्या कार्यक्रमात जुळ्ळ्यात. हो कार्यक्रम फक्त डॉक्युमेंटरीची प्रिमियरच न्हय, तर म्हाका दिसता स्वामींच्या जिवनाचो उत्सव आनी म्हाका दिसता आमच्याय प्रवासाचो हो ल्हानसो उत्सव. कारण ह्या प्रवासात आमी बऱ्याच लोकांक मेळ्ळे आनी नवी नातीं जुळ्ळीं. सो आमच्या खातीर हो उत्सव आसा नात्यांचो. हांव चड वेळ घेयनासतना आमच्या ह्या कार्यक्रमाची सुरवात करता. हांव मागता आमच्या मानेस्तां कडेन की तांणी दीप प्रज्वलन करचें. आय रिक्वेस्ट दी ऑनरेबल डिग्निटरीज ऑन द डेज टू कायंडली जॉयन अस फॉर द लायटिंग ऑफ द लॅम्प. शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धनसंपदा शत्रुबुद्धि विनाशाय दीपज्योतिर्नमोस्तुते. दीपज्योति परब्रह्म दीपज्योति जनार्दन दीपो में हारतो परम दीपम ज्योति नमोस्तुते. In a Hindu culture, lighting a lamp is a part of daily rituals and worship. It symbolizes the presence of divine energy, dispelling darkness. Of Goa. He also has written numerous books and has a distinguished career of writing for 4 decades, focused on urban and rural Goa. आणि म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान जर गव्हर्नराची ओळख जितकी अर्बनान आसा तितकीच म्हाका दिसता रुरल गोवानूय आसा, अशें आमचे दोतोर श्रीधरन पिल्लय. हांव मागता बसवराज शेट्टर आणि के.एल. पाटील हांच्या कडेन की तांच्यांनी गव्हर्नराचें स्वागत तांकां स्वामींची मूर्ती दिवन आणि एक शॉल दिवन तांचें स्वागत करचें. हांव मागता बसवराज शेट्टरजी आणि के.एल. पाटील तांच्यांनी श्रीधरन पिल्लयजींचें स्वागत करचें. मोठ्या ताळ्यांनी तांकां येवकार भेटोवचो.
खऱ्या अर्थान गोंय राज्याचे गव्हर्नर हे खरे खुरे गोंयकार कशें आमकां सगळ्यांक दिसता आनी तशें वागता देखून. तशेंच आमच्या मदीं आसा श्रीपाद नायक जी, मिनिस्टर ऑफ पॉवर एंड न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी. अ ट्रू स्टोरी ऑफ रेजिलियन्स एंड पर्सिवरन्स स्टार्टिंग एज अ कार्यकर्ता टू द युनियन मिनिस्टर. भाऊन वेगवेगळे इलेक्शनात जैत मेळयला आणि फाटल्याच काही दिसांनी तांणी कन्झिक्युटिव्हली 6 वेळा इलेक्शन जिखून सध्या ते मिनिस्टर फॉर पॉवर एंड न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचे मिनिस्टर आसा. हांव मागता विनायक गोडके आणि चन्नवीर मंगुरवाडी हांकां की तांणी तांचो भोवमान करचो. तसेच या कार्यक्रमाक आसा आमच्या मदीं महेश तेंगीकाय जे आसा MLA हुबळी धारवाड सेंट्रल आणि आमचे आयज गेस्ट ऑफ ऑनर. अ स्टॉन्च सपोर्टर ऑफ सिद्धरूड स्वामी and is credited for development of Hubli. He is instrumental transforming Hubli into a modern city with a balance of human and industrial development. He believes every decision taken is with the blessings of Swamiji and is because of Maheshji that we are all witnessing and are part of this function. हांव मागता मिस्टर तुळजप्पा आणि मिसेस गीता कलबुर्गी हांकां की तांणी शॉल आणि मूर्त दिवन महेश तेंगीकाय हांकां येवकार भेटोवचो. मोठ्या ताळ्याच्या गजरात, कारण हुबळीच्यान स्वता ते आयल्या ह्या कार्यक्रमाक उपस्थिती लावपाक. आणि म्हाका दिसता काही कमी लोक आसतले ज्यांनी हे डिसायड केल्ले की 21 तारखेक हे फंक्शन जातले, तातूंतलेच एक महेश जी आसा. तसेच आमच्या मदीं आसा मुर्मुगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर. A fiery young leader, Sankalp rose from grassroots politics to legislative assembly with great struggle. As we look at the future and anticipate the Swami will shower blessing in times to come. And I'm not anticipating anything politically. हांव तांकां all the best म्हणटा तांच्या राजकीय आणि पर्सनल प्रवासार. हांव मागता मिस्टर पुजारी हांकां आणि रमेश बेलगावी हांकां की तांणी तांकां शाल आणि मूर्त दिवन स्वामींची तांकां येवकार भेटोवचो. तशेंच ह्या कार्यक्रमाक आमकां म्हाका दिसता खऱ्या खुऱ्या आर्थीक मदतीन जर आमकां कोणें फाटबळ दिला आणि ह्या कार्यक्रमाची सोबा वाडयल्या जाल्यार म्हाका दिसता चन्नबसप्पा होसमनी, डायरेक्टर पंचामृता इंडस्ट्रीज आयज आमच्या मदीं ह्या कार्यक्रमाक आसा. ते आसा प्रेसिडेंट ऑफ ग्रीन कर्नाटका असोसिएशन हुबळी. आणि पंचामृता जर ट्रुली प्रत्येक गोंयकाराच्या म्हाका दिसता घराघरान जर पावला जाल्यार ते क्रेडीट हांचे आसा चन्नबसप्पा होसमनी. हांव मागता चन्नवीर मुंगरवाडी हांकां की तांणी तांकां शॉल आणि स्वामींची मूर्त दिवन तांकां येवकार भेटोवचो. पंचामृता इंडस्ट्रीज लिमिटेडचे होसमनीजी. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस, स्वयंपूर्ण पोषण, स्वस्थ जीवन, तंदुरुस्त गोंयकार, तंदुरुस्त गोवा. तशेंच आयज आमच्या मदीं आसा ह्या कार्यक्रमाक डॉक्टर VSV प्रसाद जे आसा MD स्वर्ण ग्रुप. हांव मागता चन्नवीर मुंगरवाडी हांकां की तांणी शॉल आणि स्वामींची मूर्त दिवन तांकां येवकार भेटोवचो.
तसेच ह्या कार्यक्रमाक आसा आमच्या मदीं बसवराज कल्याण शेट्टर, चेअरमॅन श्री सिद्धरूढ स्वामी मठ ट्रस्ट कमिटी हुबळी. आनी म्हाका दिसता आयचो हो कार्यक्रम हांगासर घडटा जाल्यार ताज्या फाटल्यान तांचो मोलाचो वांटो आसा. हांव मागता शमानंद पुजारी हांकां की तांची शाल आनी स्वामींची मूर्त दिवन तांकां येवकार भेटोवचो. जोरान ताळ्यांनी तांकां येवकार दियात. बसवराज कल्याण शेट्टर, चेअरमॅन श्री सिद्धरूढ स्वामी मठ ट्रस्ट हुबळी. तसेच ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसा श्री स्वामी गणेशानंद जे आसा पर्वरी मठचे. आवर्जून उपस्थिती लायल्या रत्नागिरीच्यान राजेंद्र दली हांनी जे आसा सोशल वर्कर आणि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे प्रभारी. आमच्या मदीं आसा राजेंद्र दळी. हांव आवर्जून तांकां ताळ्यांनी येवकार दिया. हांव मागता उदय नायक हांकां की तांणी तांकां शॉल आणि स्वामींची मूर्त दिवन तांकां येवकार भेटोवचो. तसेच आमच्या मदीं आसा नितीन म्हामल जे आसा वायस प्रेसिडेंट अखिल गोमंतक श्री सिद्धरूढ संप्रदाय प्रतिष्ठान गोवा हांचे वायस प्रेसिडेंट. हांव मागता की तांचोय शॉल आणि स्वामींची मूर्त दिवन तांकां येवकार भेटोवचो. नितीन म्हामलजी. आणि थिंक लास्ट बट नॉट द लिस्ट आमच्या मदीं आसा योगीराज दिगंबर कामत. हांव मागता की तांणी वयर माचयेर येवचें आणि हो भोवमान स्विकार करचो. आयज काही कारणां खातीर दिगंबर बाब आमच्या मदीं ह्या कार्यक्रमाक पावले ना. हांव मागता योगीराज कामत हांकां सोशल वर्कर मडगांवचे तांणी वयर येवन हो भोवमान स्विकार करचो. हांव मागता उदय नायक हांकां विनायक हांकां की तांणी वयर येवन तांकां शॉल आणि स्वामींची ही मूर्त दिवची. मडगांवचे तशेंच गोंय राज्याचे विजनरी लिडर म्हणून दिगंबर बाब हांची ओळख. आणि आयज आमी ज्या वास्तून हांगासर हो कार्यक्रम घडयता ताच्या फाटले खरे विजन हे दिगंबर बाब हांचे आसा. आयज काही कारणां खातीर ते आमच्या मदीं ह्या कार्यक्रमाक पावले ना. हांव मागता डॉक्टर श्रीधरन पिल्ले हांकां की तांणी हो भोवमान बसवराज कल्याण शेट्टर हांचो करचो जे आसा चेअरमॅन श्री सिद्धरूढ स्वामी मठ ट्रस्ट कमिटी हुबळी. बसवराजजी हे खूब इन्स्ट्रुमेंटल आसा आयच्या ह्या कार्यक्रमा फाटल्यान. आयज हो कार्यक्रम हांगासर घडटा जाल्यार तातलें एक कारण म्हटल्यार बसवराज हांचे आमकां हो सपोर्ट. हांव मागता दोतोर श्रीधरन पिल्लय गोंय राज्याचे राज्यपाल तांणी हो भोवमान तांचो करचो. म्हाका दिसता पयलीं जेन्ना आमी तुमकां एक स्टोरी सांगली की आमी विचार केलो दक्षिण भारतांत वचपाचो
कॉन्शियसली सबकॉन्शियसली आमी एका जाग्याचेर पावले ते म्हळ्यार सिद्धरूढ स्वामींचो मठ. आनी म्हाका दिसता जे पयले पावलां जी थंय दर्शनाक पावली आनी ज्या मठान पावली ती काही आमची कोर टीम असली जी प्रुडंटाची, जाणे डिसायड केलें थंय वचोन की आमी एक डॉक्यू फिल्म करतले जेणे करून स्वामींचे जे आयुश्य आसा ते सगळ्या मुखार पावतले. ती टीम असली राजेश नाईक, कुलदीप आसगांवकर, तशेंच तुलसीदास च्यारी आनी प्रवीण हांचे. हांव मागता राजेश नायक हांकां की तांणी वयर माचयेर हांगासर येवन आपलो एक्सपिरियन्स शेअर करचो ह्या डॉक्युमेंटरी फाटलो. ओम नमः शिवाय. ओम नमः शिवाय. His Excellency Sri Sridharan Pillai ji, Honorable Governor of Goa, आणि माचेर आशिल्ले सगळे मानेस्त आणि तुम्ही सगळे, म्हाका उतरां सुचना. आज म्हाका जेन्ना आमची जी थंय जाल्लो प्रोग्राम आमी जे केलें ताजे बद्दल उलोवपाक सांगलां. आज हो सगळो जनसमुदाय, ऑल दीस स्पिरिच्युअल सोल्स हियर, तुमकां पळोवन म्हाका दिसता की वी आर बॅक ऑन द सेम स्पॉट नाव इन सिद्धारूढ मठ टुडे. सो ओम नमः शिवाय वन्स अगेन. ओम नमः शिवाय. ಎಲ್ಲರಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರ. ಇವತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಎಲ್ಲರೂ ನೋಡಿ ತುಂಬ ಖುಷಿ ಆಗಿದೆ. सही बोला होगा मैंने. सगळ्यांक येवकार, सगळ्यांना नमस्कार. सबको इस कार्यक्रम में तहे दिल से स्वागत. So why I am speaking in all these languages is like the basic thing about Siddharooಢ Swamiji and his followers is that he has, the followers have no boundaries and barriers of caste, creed, language, or prant or state, what I say. To begin with, it was indeed an honor initially when I was selected with my team to produce this documentary. I was actually selected as an anchor for this documentary. But today, this is the day when I'm hopefully happy that I have anchored this mammoth ship of spirituality on the right location, right spot to welcome you all on this, all aboard. The ship is Namo Siddharuಢaya. To share few experiences, basically we had lot of experiences when we were there. Initially we had as prudent media, we accept big challenges. And this was a major challenge, what I feel, because it was all about speaking about spirituality, faith of millions of people. So when we started with this, we had a confusion what to do. And our team, my team, I would like to introduce Tulsidas च्यारी, who was the cameraman, Kuldeep, producer, Kuldeep, Praveen Gaonkar, who was the drone shot. You will have to witness those brilliant shots which we had from Tulsi and Praveen under Kuldeep. So when we reached there, we had this confusion what to do. But the moment when we reached there, we had our first step there. We were mesmerized with that amount of spirituality in that area. It was that moment of time when I had that full script in front of my eyes. I said, yes, that's it. And that's how it started. There are lots of things to share about, but like I would just share a few things. They were the people from Karnataka, Hubli, especially the Mutt committee, were so humble and so comfortful that we could never feel that we were out of our state, basically. Thank you so much for that, first of all. And then when we started this documentary, we had many people who helped us. Just to mention one name, the translator of this
subtitles for this script, Mr. Mutturaj Badigar. He must be there in here now with his family. So to mention specially, when he was writing this script, he was so devotionally involved in this script that he literally asked his 8 months old child to type a word of this script. So that was the amount of spiritual devotion of people towards Swamiji. I think I have lots to share, but short of time again. Another thing to mention, just one thing. No, I would just finally quote one sentence of the administrator, Madam Shanti ji. Huh. What she mentioned, and it is in the video also, she said, secularism, what we call about, like in our constitution, the word. If you want to really know the name, about like the meaning of the word, you should come to Siddharud Mutt. And that's what I think we have experienced. I would once again pay my gratitude to all the lovely people of Hubli, Karnataka, especially Mutt committee, who have been very helpful. Then again, down in Goa, Akhil Gomadak Shri Siddharud Sampradaya Pratishthan, Goa. A big thank you to everyone. Along with my team members, again, Praveen, Kuldeep, Tulsidas Chari, and our video editor, Apeksha Pednekar, who could not be here today, and all my prudent team, I welcome you once again aboard Namo Siddharudaya. Thank you so much. Om Namah Shivaya. Thank you. Ladies and gentlemen, again a warm round of applause. Before we see the documentary, the team has been very emotional in sharing their thoughts on the entire filmmaking. Moving on, हांव रिक्वेस्ट करता चन्नबसप्पा होसमनी हांकां की तांणी वयर माचयेर आमच्या मदीं कांय उतरां उलोवची. Again, very integral part for getting this function done and also the documentary. Ladies and gentlemen, Channabasappa Hosmani, Director, Panchamruta Industries. A warm round of applause, please. Siddharud Swami Maharaj ki. Siddharud Swami Maharaj ki. Good morning, everybody. Dignitaries on the dais and off the dais. I'm very proud to attend this program. मैं और मेरा जन्मभूमि कर्नाटका हुबली सिद्धारोड मठ के पास है और मेरा कर्मभूमि जो है वो गोवा है. 25 साल पहले हमने व्यापार चालू किया इधर. कोकेरो सर्कल में मैंने सिद्धारोड मठ को देखा पहली बार और उधर का दर्शन लिया. जिस दिन मैंने दर्शन लिया उस दिन मेरे को लगा हम लोग कुछ ऊंचाई पे काम बढ़ाने वाले हैं और ऊंचाई तक पहुंचने वाले हैं. ये विश्वास सिद्धारोड मठ के अंदर मुझे हुआ. और जब हम गोवा आए थे बहुत छोटे से काम से हमारा काम शुरू करना पड़ा हमारा कंपनी से. आज मैं गर्व से कह सकता हूं कि गोवा वाले लोग हमको इतना ऊंचाई पर लेके गया. 25 साल में पंचामृत ब्रांड को नंबर 1 बना दिया गोवा में. और उनका सपोर्ट से आज भारत देश में फर्स्ट विटामिन राइस इंट्रोडक्शन किया है पंचामृत ब्रांड वाले ने. और प्रूडेंट मीडिया के सभी टीम जब हुबली विजिट किए थे तभी हमको लगा था ये
चंद घंटों के लिए हमको मिल के जा रहे हैं। और 2-3 विजिट के बाद हमको लगा इनका एजेंडा, इनका प्रोग्राम, इनका मेहनत और सिद्धारूढ़ मठ के बारे में 100 साल का हिस्ट्री जो इन्होंने निकाला, इतना बढ़िया था। और इतना बढ़िया कार्यक्रम उन्होंने बनाया डेनिसन्स होटल में, वो आज भी यादगार है। उन्होंने जो डॉक्यूमेंट किया है, उन्होंने छोटा सा जो फिल्म किया है, वो बाहर का स्टेट में आके जो लोगों का मन को टच करने में कितना मुश्किल है वो मैं जानता हूं, क्योंकि मैं भी बाहर स्टेट से आके इधर मैं हर एक नागरिक के दिल में बस गया हूं पंचामृत ब्रांड के नाम से। और आने वाले दिनों में प्रूडेंट का टीम जो भी है, अपना कर्नाटक में, सिर्फ हुबली में नहीं, पूरा कर्नाटक में हम सब लोग, ये मेरे बड़े भाई बैठे हैं इधर, एमएलए साहब महेश टेगिनकाय साहब और एक बड़े भाई बैठे हैं प्रसाद साहब, इनको हम तीनों लोग उनके साथ खड़ा रह के आने वाले दिनों में हम पूरा सपोर्ट करेंगे उनको। और साथ में एक बात कहना चाहता हूं, जो आगे के जनरेशन के लिए कुछ बढ़िया चीज चाहिए, वो है ग्रीनरी। मुझे आज हुबली में ग्रीन मैन से नाम से जाना जानता है, सभी लोग मेरे को ग्रीन मैन बोलते हैं। मैं सिर्फ नाम से बड़ा नहीं होना चाहता है, मैं सबको एक विनती करना चाहता हूं, आने वाले दिनों में नेचर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ भी कारण ढूंढिए, या बर्थडे हो या एनिवर्सरी हो या किसी का डेथ डे भी हो, सिर्फ कारण ढूंढिए पेड़ लगाने के लिए। और हर साल आपके कुटुंब में कितना लोग हैं उतना पेड़ लगाइए। वो हमारा आगे का जनरेशन के लिए कुछ चाहिए तो वो नेचर है। इतना बात कह के मुझे बात करने का जो अवसर इधर और मौका हमको जो दिया है, मैं प्रूडेंट चैनल या प्रूडेंट मीडिया के सभी टीम को धन्यवाद कहना चाहता हूं। देव बरें करूं सर। आय थिंक पंचामृता आयज प्रत्येक गोंयाच्या घराघरान पावला आनी आपलोसो ब्रँड जाला, खरो गोंयचो ब्रँड जाला। हांव मागता फुडल्या सुवातेर दोतोर VSV प्रसाद हांकां, जे आसा MD स्वर्ण ग्रुप, हांकां की तांणी 2 शब्द ह्या कार्यक्रमा खातीर उलोवचे। Good morning. Good morning, Goa. Respected Honorable Governor of Goa, Shri P.S. Sridharan Pillai sir, my brother and guide Mahesh Tenginkai, MLA of Hubli Central, other dignitaries on the dais, and the disciples of Sri Siddharuda who are sitting here, and the Siddharuda Trust Committees, press and media. First of all, let me thank Prudent Group, Mr. Lewis, who has taken up this gigantic task and proved with his acts. There are so many people in this world to preach. Let us all be united. There should not be any caste. There should not be any religion. We should be beyond religion. These are all the preachings normally we hear from Swamiji's, and Siddharudha Swami has preached us to be united. It's only a mankind. There is no caste, creed, religion. Let us all be humans. And these preachings have been practically today has been proved by Mr. Lewis. A great round of applause for him. Nobody can dream. I think the God, who has created this world, who has created this mankind, his message is only, I have given you only this one time, this human birth to you, so that you should do the best to the society. And I think Lewis has done it in a befitting manner. And the dream, what he got, Siddharuda has blessed him, I can say. And there are
There are some tycoons in media. I can take the name Ramoji Rao. And future Ramoji Rao I can see in Lewis. I wish him all the best. And this Siddharuda documentary, what he is going to be released today by the hands of Governor, I think this would have been done long back by the people of Hubli, but we didn't get the opportunity. We are not lucky enough to get that opportunity. Louis is very lucky to get this opportunity to make this documentary and make a guide for the future generations. These preachings, whatever Siddharuda has given us, and Vasudhaika Kutumbam should be a fact. It should be a reality. I wish the team Prudent all the best, and I wish the Bharat should become Vishwaguru in the coming years with legendaries like Louis. Thank you very much. Thank you very much, sir. I think Prudent Network was destined to do this documentary. फुडल्या सुवातेर हांव मागता संकल्प आमोणकर मुरगांव MLA हांकां की तांणी वयर माचेर हांगासर येवचें आनी 2 शब्द उलोवचे. जोरदार ताळ्यांनी स्वागत करा संकल्प आमोणकर. नमस्कार. महाराजाक नमन करून आयज माचेर उपस्थित असलेले आमचे गोंया राज्याचे गव्हर्नर श्री PS श्रीधरन पिल्ली सरजी, तशेंच माचेर उपस्थित असलेले आमचे गोंयचे लाडके, आमी सगळे ताका भाऊ म्हणटा, तशेंच आमचे आयज देशाचे मंत्री जे पावर आनी रिन्युएबल एनर्जीचे मंत्री आसा, तशेंच माचेर उपस्थित असलेले आमच्या मदीं धारवाडसून हुबली धारवाडचे आमदार बाप महेश आसा, तशेंच माचेर उपस्थित असलेले आमचे पर्वरी मठाचे स्वामी, तशेंच बाकीचे हांगा सगळे जाण उपस्थित असलेले, आनी तशेंच आमच्या मदीं आमचे सगळे सिद्धारू स्वामी महाराजाचे सगळे भक्त जे हांगा उपस्थित आसा, तशेंच आमचे मडगांवचे, मुरगांवचे, तशेंच बाकीचे सगळे गोंयसून येयलेले सगळे जाण, तुमकां खरेंच सगळ्यांक हात जोडून नमस्कार. आयची I will take this opportunity and especially thanks for giving this platform to my dear mentor, my friend, Sri Louis sir, who has always been a guiding force for all of us, because our Swami, Siddhartha Swami, the way when I met him, when I spoke to him on the phone, the way he used to tell me about Swamiji, and he requested me that once I should go to Hubli and visit that mutt. And he told me when he visited, the divine Shakti, what was there, what he felt, the supernatural power, what he felt over there was totally different. And the way he was expressing, I really told him, after this program, if you go again to Hubli, then definitely take me along with him. That was always I have requested Louis sir that I would like to visit, because I have not been there. And we are very lucky, and especially I am lucky that in my constituency, Mormugao, in Sada area, we have a small mutt of Swamiji, where we get an opportunity to visit that mutt. Our Swami, they come over there, and that is a big blessing for the people of Mormugao, and especially the people of Vasco, who always, many devotees come over there, and we have a permanent, a small mutt, which is now growing up day by day. And also, I would like to thanks our Prudent team, who has always been working on a different project. I think recently, Louis has worked on a different project at Sakli Ravindra, where they had a program of Sahu Maharaj, and now on Swami
this is the Swami, they are having this program. So they are always going in a different this thing, and especially Luis and his entire team, they have always been a backbone to many people from Goa, and also our people from Timlo group, especially Odud Bab, Ambar Timlo, they always stood behind many people in Goa, and who has prosperous grown up today because of that. Today, whatever I am here, standing as a MLA in front of our Swamiji, but the contribution towards my success also lies behind our Luis sir, the Odud Timlo Bab, our Timlo groups of company. They always stood behind me in my political career, in my business activities. Always they have supported me, and I'm always thankful to them. And I, in front of our Swamiji, I would always say that he showers the blessing on the entire Prudent team. And I'm once again very much thankful to Liz and the entire Prudent team who has given me the pleasure to be over here. Thank you. Thank you very much. आय थिंक स्वामीजीन जर संकल्प केलो जाल्यार येणारो काळ संकल्प आंबोडकरा खातीर बरो चुकाचो आनी भरभराटीचो आसतलो. ह्या एका नोटाचेर हांव संकल्पाक म्हजे बेस्ट विशीस दिता. तशेंच फुडल्या सुवातेर आमच्या मदीं आसा सुभाष फळदेसाय बाब, मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर. हांव तांचे हांगासर येवकार करता ह्या कार्यक्रमा खातीर. फुडल्या सुवातेर हांव मागता बसवराज कल्याण शेट्टर हांकां, चेअरमॅन श्री सिद्धारूढ स्वामी मठ ट्रस्ट कमिटी हुबळी हांकां, की तांणी 2 उतरां ह्या कार्यक्रमा खातीर उलोवची. So I request Basavaraj ji to kindly have a word first. We'll do the felicitation later. Okay. So, हांव मागता बसवराज कल्याण शेट्टर हांकां की तांणी सुभाष फळदेसाय हांचो, मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर हांचो सत्कार करचो, तसोच शाल आनी तशेंच मूर्त स्वामींची दिवन. Subhash Fardesai has been instrumental in unique concepts like International Purple Fest and transforming perceptions towards physically challenged. A strong support from Sanghi constituency and has a vision to transform Goa. Ladies and gentlemen, मोठ्या ताळ्याच्या गजरान सुभाष बाब फळदेसाय यांचे स्वागत करचें. तशेंच हांव मागता बसवराज शेट्टर हांकां की तांणी ह्या कार्यक्रमा निमतान 2 उतरां उलोवचीं. ओम नमः शिवाय. ओम नमो सिद्धारूढ़ाय नमः. Honorable, respected Sri P.S. Sridharan Pillai ji, Honorable Governor of Goa, and Sri Sripad Nayak ji, Minister of Power and New and Renewable Energy, Government of India, and Sri Sudhin Davalkar, Minister of Power, Government of India, and Sri Mahesh Tenginkai ji, MLA Hubli, Dharwad Central MLA ji, and Sri Subhas Vaidesali, Minister of Social Welfare and Government of Goa, Sri Sankalp Ammonikar, MLA Goa, and all respected dignitaries present in dais, and all the trustees of Hubli Siddharama Trust Committee, Hubli. Sir, it gives me an immense pleasure to be here on this auspicious occasion of launching of documentary film on the life and legacy of Sri Siddharama Swamiji, produced by Prudent Media. It is honor to be the part of this wonderful documentary, as Goa #1 channel, Prudent Media, has taken his great initiative. On behalf of Siddharama Swamiji Mutt Trust Committee, we would like to extend our gratitude. It is really great to understand that media channel from Goa has come all the way to Hubli, Karnataka, to understand, study the produce and this documentary on Ajja. Though we have seen the review in Hubli, today we all are much more excited to witness the great occasion. I thank once again, I would like to congratulate
and wish Prudent Media great success ahead. Thank you. फुडल्या सुवातेर आयचे आमचे गेस्ट ऑफ ऑनर हांव मागता महेश तेंगीकाय हांकां की तांणी 2 उतरां उलोवची. आमदार हुबळी धारवाड सेंट्रल जे आयज आवर्जून आपल्या मतदारसंघांतल्यान ह्या कार्यक्रमाक उपस्थिती लावपाक येयल्या. Good morning, everybody. वतू लोकांच्या मागेले नमस्कार. सिद्धारूढ़ स्वामी ये जो डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाए हैं उसके बारे में आज लोकार्पण कार्यक्रम में उपस्थित ऑनरेबल गवर्नर ऑफ गोवा श्री PS श्रीधरन पिल्ले जी, मंच पर उपस्थित श्रीपद नायक जी, सुदीन जी, सुभाष जी और संकल्प जी, और हुबली से सिद्धारूढ़ मठ ट्रस्ट कमेटी का चेयरमैन बसवराज कल्याण शेट्टर जी, VVS प्रसाद जी, छन्नू उस्मानी जी, राजन दले जी, नितिन जी और मंच पर उपस्थित सभी गणमान्य और इधर उपस्थित सभी मेरे भाई और बहनों. सिद्धारूढ़ स्वामी जी ने कन्नड़ में एक कहावत है, निजवन अरियद योगिगे कर्मद काटा. These quotes often quoted by Sri Siddhartha Swami ji means what is the use of the having everything if you don't have the teaching of the ultimate reality. If you don't know the reality, then everything is waste. Thus, strengthening the spiritual knowledge of the self, Swamiji wished everyone the highest happiness and freedom for sufferings. I am really blessed to the part of the release ceremony of the documentary Om Siddharudha Namaha, the life of the Sri Siddharudha Swamiji. I convey my heartiest congratulations to the Prudent Media Network for undertaking the such noble task and thank from the making me a part of this noble task. I am more happy about this ceremony and documentary. I have belonged to Hubli and feel blessed to be in the land of verified and blessed by the Sri Siddhartha Swami ji. सिद्धारूढ़ स्वामी जी के बारे में हमने जितने भी कहा तो कम है. अगर मैं एक आमदार होकर आज MLA होकर एक शासक होकर इधर आके खड़ा हूँ, उसका पूरा कारण है सिद्धारूढ़ स्वामी जी. सिद्धारूढ़ स्वामी जी का ब्लेसिंग से ही मैं इधर आके एक MLA के नाते खड़ा हूँ. और जितने भी हुबली में हमारा सिद्धारूढ़ मठ ट्रस्ट कमेटी का मेंबर सभी है, बहुत अच्छा काम करने वाला पूरा टीम, वेरी नाइस टीम है, बहुत अच्छा काम करते हैं सिद्धारूढ़ मठ के लिए. अभी मैं बात करते वक्त अध्यक्ष बसवराज ने बताया मेरे को, सर आप गोवा के लोगों को एक ऑफ़र कर दीजिए. सिद्धारूढ़ मठ में जगह तो बहुत है, अगर पिलग्रिम्स फ्रॉम द गोवा इधर भी जब सिद्धारूढ़ मठ में हर दिन कम से कम 7,000 से 8,000 लोग एवरी डे विजिट करते हैं सिद्धारूढ़ स्वामी मठ में. और जब यात्रा महोत्सव होता है उस महोत्सव में थे कम से कम 4 से 5 लाख लोग हर साल उधर विजिट करने के लिए, कर्नाटका, गोवा, महाराष्ट्र एज वेल एज एनी अदर पार्ट, तमिलनाडु से भी आता है, आंध्रा से भी आता है, गोवा से भी आता है. बहुत लोग सिद्धारूढ़ स्वामी जी ऐसा ही एक सिलेक्टेड या स्क्रिप्टेड ऐसा नहीं है, पूरा लोग उसके ब्लेसिंग करने वाला लोग बहुत ज़्यादा है. सिद्धारूढ़ मठ स्वामी जी का ऐसा ही वातावरण भी हो चुका है. जब गोवा में हम बात करते तो एक कहानी, मेरे को कहानी नहीं तो सच्चाई जो था वो याद आ गया. गोवा के जेल में तभी टेम्बे करके नाम का आदमी का गोवा में उसमें जब स्वतंत्र का जो चालू हो गया था 1947 से पहले जो स्वतंत्र का होराट स्टार्ट हो गया था फ्रीडम फाइटर के लिए, तभी उन्होंने एक झंडा लेके सिद्धारूढ़ मठ स्वामी जी को दर्शन करने के लिए गोवा से
हुबली आने वाले थे, लेकिन जब वो हाथ में झंडा पकड़ के आ रहे थे, सब लोग, पुलिस लोगों ने सोचा उसको, ये भी फ्रीडम फाइटर है, फ्रीडम के लिए फाइट करे करके उसको लेके सीधा जेल में डाल दिया। डालने के बाद सिद्धार्थ मठ स्वामी जी जब हुबली में बैठे थे तभी पता चल गया उसको, जो ज्ञानी थे उसको पता चल गया जो आदमी मेरे को मिलने आने वाला था वो अभी जेल में गया है फ्रीडम फाइटर के नाते। तो सिद्धार्थ स्वामी जी ने हुबली में भी रहते थे और गोवा में भी रहते थे, उन्होंने इधर आके उसको जो जामीन बोलते हैं ना वो देने के बाद उसको रिलीज हो गया। लेकिन जब टोम्बे ने हुबली को सिद्धार्थ स्वामी जी को मिलने के लिए गया तभी सिद्धार्थ स्वामी जी बताया आपका जेल का वास कैसा था, क्या था। तभी वो टोम्बे को पता चल गया मैं जेल में रहने वाला, इसको सिद्धार्थ मठ जी को कैसा पता चल गया। सिद्धार्थ मठ स्वामी जी बोला हम हर जगह पर रहते हैं, आपको जामीन देने बिल भी हमारा ही है कर को। इतना महान पुरुष पूरा सिद्धार्थ मठ स्वामी जी है। सिद्धार्थ मठ स्वामी जी के बारे में हम कितना भी कहें तो भी कम है, क्योंकि उसके बारे में बहुत बोले तो बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरीज है। जितना पवाड़ हम बोलते हैं वो सभी भी बहुत वंडरफुल के नाते उन्होंने पूरा कहा है, हमको पता चलता है। इसके लिए मैं गोवा वासी को भी, मैं अध्यक्ष जी अभी बात कर रहे थे, उन्होंने बता रहा था हुबली में मठ में बहुत हमारे पास प्लेस बहुत जगह ज़्यादा है। अगर गोवा के लोग भी और गोवा के गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट से कुछ लेके उधर से आपका अगर करना है तो उधर एक यात्रा निवास गोवा के नाम कर दिया तो भी गोवा के ट्रस्ट कमेटी वाले सब, हमारा हुबली का ट्रस्ट कमेटी वाले भी वो जगह दे देंगे। और उसके साथ साथ हम भी जिसको जो हाथ जोड़ना है वो करने के लिए भी हम रेडी है करके इतने बोल देता हूँ। और सिद्धार्थ मठ स्वामी जी के बारे में तो एक लास्ट जुलाई 24 में ऑनरेबल मिनिस्टर सेंट्रल मिनिस्टर हमारा प्रहलाद जोशी जी ने विशेषतम एक प्रयास करके स्वामी जी के बारे में एक पोस्टेज स्टैंप भी पूरा देश के लिए रिलीज कर चुका है, ताकि सिद्धार्थ मठ स्वामी जी के बारे में हर लोगों को पता चलना चाहिए और क्या है, कैसा है, क्या हो रहा था, ये सभी पता चलने के लिए एक स्टैंप भी पूरा देश में अभी रिलीज हो चुका है। और इस डॉक्यूमेंट्री के बारे में तो बहुत बताना है, क्योंकि लुइस सर ने जब पहले बार हम हुबली में मुलाकात हुआ था, मैं सोचा ये गोवा वाले आके क्या डॉक्यूमेंट्री करेंगे, हम कर्नाटक वाले ये तो इतना तो फिल्म बन गया, लेकिन गोवा से इतना क्या है, कैसा कर रहे, क्या करेंगे। जब मैं होटल में इसका पहला एक शॉर्ट वीडियो दिखाया रहा था तभी मुझे को पता चल गया इट्स अ वंडरफुल डॉक्यूमेंट। इतना अच्छा तो हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते, तो उतना प्रोडेंट के टीम ने बहुत बोले तो बहुत अच्छा एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म सिद्धार्थ मठ स्वामी जी के बारे में उन्होंने रिलीज किया है। द लाइफ ऑफ द सच स्वामी जी इज एन इंस्पिरेशन इन इटसेल्फ, एंड दिस डॉक्यूमेंट्री बीइंग released today truly and beautifully shows this. I am really happy that such a documentary has come up. The director of the Prudent Media Network, Mr. Joy Louis, says he got the messages in the dream from Swamiji himself only, for making the documentary, since it is the wish of Swamiji himself and the documentary be made. No doubt it has come out this beautifully. लुइस के बारे में तो अभी मैंने बता दिया था, जब सिद्धार्थ स्वामी जी को ही ये पता चल गया इसके बारे में करना है कर बोले तो ये बहुत बड़ा अच्छा डॉक्यूमेंट्री भी बाहर निकल चुका है। आई मोस्ट होल हार्टली कॉन्ग्रेचुलेट द होल टीम फॉर मेकिंग द डॉक्यूमेंट्री एंड हम्बली रिक्वेस्ट मेक टू कंसिडर मेकिंग ए टेलीविजन सीरियल ऑफ स्वामी जी so that the teaching can be reach every home and benefit the people. Once again, I thank everybody और especially Prudent team ने जो ये काम किया है उसके लिए बहुत बहुत आभारी हूँ। और आगे वाला दिन में जैसे मेरे चन्नवसमनी ने भी बताया, कर्नाटक ये Prudent टीम अभी गोवा और महाराष्ट्र के लिए बहुत फेमस है, मीडिया एज वेल एज प्रिंट मीडिया एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। वी आर वेलकमिंग फ्रॉम कर्नाटक ऑल्सो। आप आइए कर्नाटक में भी इसके बारे में चलिए, हम आपके साथ कभी भी रहते। धन्यवाद। I think with the blessings of Swamiji, I think Prudent Network will have a second home at Hubli, sir. Next, हांव रिक्वेस्ट करता सुभाष बाब फळदेसाय हांकां की तांणी ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान दोन उतरां उलोवची। मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर सुभाष बाब फळदेसाय।
नमस्कार आणि सगळ्यांक काळजांतल्यान उर्बेभरीत माये मोगाचो येवकार गोंयचे आनी गोंयचे भायले जे ह्या ऑन दी ओकेजन ऑफ रिलीज ऑफ डॉक्युमेंटरी ऑन दी लायफ ऑफ सिद्धारूढ स्वामीजी. नमो सिद्धारूढया. वी हॅव अमॉंगस्ट अस His Excellency Honorable Governor of Goa, Sri P.S. Sridharan Pillaiji, Sri Padji Naik, the Union Minister, Mr. Sankalp Amonkar, Mr. Mahesh Tenjikal, all the distinguished dignitaries on the days, all the distinguished dignitaries of the days, all the followers of Swamiji, media, especially prudent media, and my dear friends. It's a great honor for me to be here amongst for such a beautiful program. You know, Siddharudha Swamiji is a great person who is spreading the communal harmony. And it's not restricted to any one religion. It is not restricted to any region. His preachings and his teachings has been followed by thousands and lakhs of people around the world. And it's because of that, his life story has to go all across the world. And we need to show that what is spirituality and what is dharma. Dharma is not just one religion, it is beyond that. So bringing all the people across the world together as one family, Vasudev Kutumbakam is our mantra of India. And what the Swamiji is doing the same, spreading communal harmony, spreading his preachings, spreading the humanity all across. And I congratulate and compliment prudent media, and especially Mr. Joe Louis, who is heading this team, for entering into such a sphere. You know, they were known for their media, news channel, entertainment, event, and now they have crossed over all this and entered into spirituality also. Not to spread a particular dharma's preaching, but to spread the humanity and communal harmony across. मुझे बहुत ही खुशी हो रही है, बहुत दूर दूर से लोग यहाँ पे आए हैं, स्पेशली कर्नाटका से, और इन्होंने ये जो डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए हमारी गोवा के टीम के लिए दिया है, वो बहुत ही बड़ा काम है. और गोवा, सब लोगों को पता है कि गोवा में सब धर्म के लोग बहुत ही कम्युनल हार्मोनी के साथ रहते हैं, और इसे अगर कंटिन्यू करना है. और गोवा वाज अ कॉलोनियल रूल बिफोर. Goa was ruled by Portuguese for 450 years, but still we have not lost our originality. It's because of the people like Swamiji who were there to take control of all this and preserve our ethics, preserve our history, and to make us to follow the ethics of life. I don't take much of your time. स्वामीजींचे जे काम आसा ते संपूर्ण विश्वा खातीर आसा, आनीक हे काम संपूर्ण विश्वान भितर पावपाक जाय म्हणूनच हो एक उपक्रम आसा. हांव ह्या उपक्रमा बद्दल आमच्या प्रुडंट मिडियाचे खूब खूब मनापासून अभिनंदन करता. आनीक ही जे डॉक्युमेंटरी आसा खरें आमच्या लायफान भितर बदल हाडटले. इट वील चेंज अवर लायफ. And it's because of that India is known for spirituality. India is known for its ancient values, morals, and the same will be taught with this documentary. Without taking much of your time, once again I congratulate and compliment and appreciate the efforts taken by Prudent team for spreading spirituality through Siddharudaya Swamiji. Namo Siddharudaya. Thank you very much. God bless you. देव बरे करूं. भारत माता की जय.
फुडल्या सुवातेर हांव मागता गोंय राज्याचे लाडके राजकारणी श्रीपाद नायक हांकां की तांणी 2 उतरां हांगासर उलोवचें आनी आमकां मार्गदर्शन दिवचें. भाऊ, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की तुमी 2 उतरां ह्या कार्यक्रमा निमतान उलोवची. जोरदार ताळ्यांनी स्वागत करचें श्रीपाद नायक हांचें. नमस्कार. ओम नमः शिवाय. आजच्या या कार्यक्रमाक माझ्यावर उपस्थित आणि या कार्यक्रमाचे चीफ गेस्ट हुबळीचे MLA श्री महेश तेनगिनकाईजी, मुरगांवचे आमदार माननीय श्री संकल्प आमोणकरजी, या कार्यक्रमाक माझ्यावर उपस्थित आदरणीय श्री गणेशानंद स्वामीजी परवरी मठ, श्री बसवराज कल्याण शेट्टरजी ट्रस्टी, श्री डॉक्टर VS प्रसाद MD स्वर्ण ग्रुप ऑफ कंपनी, श्री चन्नाबसप्पा ओस्मानी जी, ग्रीन कर्नाटका प्रेसिडेंट ग्रीन कर्नाटका एसोसिएशन हुबळी, श्री राजन दाली जी सोशल वर्कर रत्नागिरी, श्री नितीन मामल जी, व्यासपीठाचेर बशिल्ले इतर सगळे मान्यवर, समोर बशिल्ले सिद्धारूढ भक्त भावांनो आणि भयणींनो, सुंदर अशा कार्यक्रमाक आमी सगळे एकत्र जाल्ले आसात. हांव सिद्धारूढ मठ हुबळी यांचे मनापासून आभार व्यक्त करता. त्याचबरोबर प्रुडंट मिडियाचे ज्यांनी हे संपूर्ण कार्य हे आज आम्ही जे काही नमो सिद्धारूढाय हे प्रोडक्शन जे प्रुडंट मिडियान केलां ते आज ताचें उद्घाटन आज करीत आसात. आनी म्हाका दिसता हो मान आमकां सगळ्या गोंयकारांक दिल्लो आसा, त्या बद्दल तांचें हांव मनापासून अभिनंदन करता. आजचो कार्यक्रम खास गोंयांत तांणी दवरलो. गेली कित्येक वर्सां सिद्धारूढ संप्रदायाच्या ल्हानपणापासून लागीं आशिल्ले कारणान या संप्रदायाची वाड आणि श्री सिद्धारूढ महाराजांचे जे कितें विचार देशांतूच न्हय देशा भायर पावोवपाचें काम सुद्दां ह्या संप्रदायान बरे रितीन फुडें व्हेल्लें आसा. आज सिद्धारूढ स्वामी महाराज यांच्या ईश्वरीय जीवनावर आधारित ओम सिद्धारूढाय नमः ही डॉक्युमेंटरीचे विमोचन इथं होत आहे. सिद्धारूढ स्वामी महाराज संप्रदायाच्या लाखो भक्तांनी और त्यांच्यासाठी आजचा दिवस म्हणजे एक पर्वणीच आहे असं म्हणावं लागतं. प्रुडंटने हा योग जुळवून आणलेला आहे, त्याचे मी परत एकदा अभिनंदन करतो आणि कृतज्ञताही व्यक्त करतोय. ज्यांनी आपले जीवन वाट हरवलेल्या लोकांसाठी दीनदुबळ्यासाठी संपूर्ण जीवन वेचलं, त्याला जीवनाचा मार्ग दाखवला. अशा
सिद्धारूढ स्वामी महाराजांपुढे मी सर्वप्रथम नतमस्तक होतोय. सिद्धारूढ स्वामी महाराजांना आपण शिवाचा अवतार मानत आलो आहोत. अवघ्या सहाव्या वर्षी त्यांनी आपल्या घरादाराचा त्याग केला व आपल्या आध्यात्मिक गुरूच्या शोधार्थ ते पुढे निघाले. आत्मज्ञानी श्री गजदंड स्वामी जे त्यांनी शिष्यत्व पत्करलं आणि ज्यांच्या सेवेत ते दंग झाले, आपलं जीवन त्यांना समर्पित केलं आणि जीवनाच्या अखेर ईश्वरत्व त्यांनी प्राप्त करून घेतलं. भरकटलेल्या मानवाच्या जीवनाला त्याचा अर्थ समजून देण्याचं आणि त्यांच्या मानवी जीवनाचा अर्थ पटवून देऊन त्यांचे जीवन सार्थक लावण्यासाठी परमेश्वराने अनेक वेळा मानवाच्या पोटी जन्म घेतलेला आहे. असे आपल्या शास्त्रात अनेक दाखले आहेत. स्वतः परमेश्वर असून देखील माणसाचे डोळे उघडण्यासाठी त्यांनी तप साधनेचा मार्ग पत्करला. सामान्य माणसासारखे कष्ट भोगले. सिद्धारूढ स्वामी महाराज त्यातले एक महान संत आहेत हे आम्हा सर्वांना माहीत आहे. इतर सद्गुरूप्रमाणे सिद्धारूढ स्वामी महाराजांनी संपूर्ण देशाची भ्रमंती केली. संपूर्ण देशात त्यांचे भक्त आहेत. कुठल्याही तऱ्हेचा भेदभाव न करता त्यांनी लोकांची सेवा केली. आपल्या परिस्पर्शाने प्राणीमात्रांना नवजीवन दिले. प्रतिकूल परिस्थितीत सनातन धर्माचा प्रचार प्रसार केला. आपल्या धर्माचं रक्षण करतानाचे त्यांनी इतर धर्माच्या शिष्यांनाही जवळ केले. आपल्या उपदेशातून राष्ट्रभक्तीची चेतना लोकांमध्ये जागविण्यासाठी अहोरात्र प्रयत्न केले. आम्ही भाग्यवान समजतो की ज्या गावात आमचा जन्म झाला त्या गावातच हे संस्कार मला लहानपणापासून मिळाले. एक 50 मीटरच्या आतमध्ये सिद्धारूढ स्वामीजीचा मठ होता. त्यावेळी पांडुरंग स्वामीजी त्या मठाचे अधिपती होते आणि त्यांनी संपूर्ण गोव्यात अशा पद्धतीचं या संप्रदायाचं काम मोठ्या प्रमाणे पुढं नेलं. आज अनेक गोव्यामध्ये जे अनेक मठ आहेत ते हेच कार्य आतापर्यंत उत्तमरित्या करत आहे. हे सगळं करताना आपण सदैव मानतोय की धर्माचं काम म्हणजे ते देशरक्षणाचं काम असं आपण सगळे मानतोय. धर्म टिकला तर देश टिकेल, राष्ट्र टिकेल आणि राष्ट्र टिकले तर धर्म टिकेल. ही भावना लोकांमध्ये जागृत होण्यासाठी आज त्याची नितांत गरज आहे. हिंदू धर्मावर अनेक आघात झाले. आमची संस्कृती, परंपरा, रूढी नष्ट करण्याचे वारंवार प्रयत्न झालेत, आजही होत आहेत. बांगलादेश, पाकिस्तान, आज हिंदूवर होणारे अत्याचार यांचे ज्वलंत उदाहरण आपण अनुभवतो आहोत. तथापि या प्रत्येक आघातातून हिंदू धर्म प्रत्येक वेळेला तावून सुलावून निघत आहे. फिनिक्स पक्षासारखा राखेतून उंच भरारी घेत आहे. ताज्या घटनातून आम्ही सगळ्यांनी निश्चितपणे हा बोध घेतला पाहिजे. धर्म हे राष्ट्रकार्य आहे, ह्याच भावनेने आपला वाटा आम्हा सर्वांना उचलायचा आहे. आज भारत आणि भारतात अनेक सद्गुरू आहेत जे भारताच्या मानवता धर्माचा पुरस्कार करत आहे. धर्म हा एक आहे मानणारा आमचा हिंदू धर्म आहे आणि ज्याने ज्याने आपल्या ज्या धर्मात आपला जन्म झाला त्या धर्माचं चांगलं कार्य करावं ही भारताची आम्हा सर्वांची भूमिका आहे. आणि म्हणून माझाच धर्म श्रेष्ठ असं म्हटल्यानंतर ते जो काही एक विघटना त्याच्यातून होते ती बंद होणार आहे. आणि त्यामुळे जोपर्यंत सर्व धर्म समभाव शिकवणारा धर्म हिंदू धर्म जोपर्यंत या देशात राहील तोपर्यंत कुठंच काही धर्माबाबतीत कुठंतरी वाकडेपणा येणं अशक्य आहे. आज भारतात अनेक सद्गुरू आहेत जे भारताच्या मानवता धर्माचा पुरस्कार करत आहेत. केवळ हिंदू धर्माचा नाही, कोइंबतूरचे सद्गुरू जग्गी वासुदेव म्हणा किंवा केरळच्या माता अमृतानंदमयी म्हणा, त्यांच्या अलौकिक कार्याने लहान थोर आज ह्या धर्माचं काम करत आहेत. जगात त्यांचे विविध धर्माचे करोडो शिष्य आहेत. त्यांच्या शिकवणी विज्ञाननिष्ठ आहेत, मानव धर्मावर आधारित आहेत. विविध समस्यांनी ग्रासलेल्या लोकांना भारतीय शिकवणी मोठा आधार वाटत आहे.
आणि वसुधैव कुटुंबकमच्या तत्वावर पुरस्कार करणारे आमचं हे भारत राष्ट्र आहे, हिंदू राष्ट्र आहे. भारताची दृष्टी संकुचित नाही, आम्ही भारतीय विशाल हृदयाचे आहोत. ही आपल्या साधू संतांची कृपा आम्हा सर्वावर आहे असं म्हणायला हरकत नाही. शिर्डीचे साईबाबा म्हणा, शेगावचे गजानन महाराज म्हणा, अक्कलकोटचे स्वामी समर्थ म्हणा, हे देखील ईश्वराचेच अवतार आहेत. ज्या ज्यावेळी हिंदू धर्म संकटात आला त्या त्यावेळी या अवतारी पुरुषांनी या धर्तीवर जन्म घेऊन आपला धर्म वाचवला. तो धर्म टिकून धरणे हे आम्हा सर्वांचं कर्तव्य आहे. आणि हेच महान कार्य सिद्धारूढ स्वामीजींनी गेली कित्येक वर्ष केलं आणि त्याचा प्रचार प्रसार याचप्रमाणे व्हायला पाहिजे. आणि आपलं जे कार्य आहे, आपलं जे कर्तव्य म्हणून हे कार्य आपण सर्वांनी स्वीकार केलं आहे, त्याबद्दल तुम्हा सर्वांचे मनापासून मी आभार व्यक्त करतोय. देहाकडून देवाकडे जाताना आधी देश लागेल आणि देशाचे आम्ही देणे लागतो, ही कर्तव्य भावना, ही धर्माची भावना प्रत्येकाने मनात जागृत होणं आणि जागृत करणं आम्हाला आवश्यक आहे. त्याची परंपरा पुढं नेणं हे आमचं परम कर्तव्य आहे. मला काय द्यायचे या विचारांचा आणि या विचारांचा त्याग करून त्यांना तिलांजली देऊन मी सर्व गोष्टीसाठी जबाबदार आहे. आणि माझ्यापासूनच परिवर्तन सर्वांना पाहिजे आहे. परंतु शिवाजी निर्माण व्हावा, पण माझ्या घरी नको, शेजारी व्हावा, हे म्हणून आता नाही चालणार. शिवाजी व्हावा माझ्याच घरात निर्माण झाला पाहिजे. आणि हे परिवर्तन जर असं करायचं असेल ते माझ्यापासून सुरुवात झाली पाहिजे. या विचाराने आम्ही पुढं गेलं पाहिजेच आणि या विचारांची आज गरज आहे असे मला वाटतं. प्रुडंट मीडियाने सिद्धारूढ स्वामी महाराजावर ही डॉक्युमेंटरी प्रकाशित करून मानवतेचं फार मोठं कार्य केलं आहे. त्याचे प्रयत्न अगदी स्तुत्य आहेच आहे. स्वामी महाराजांची कृपा त्यांना सदैव लाभो ही ईश्वरचरणी प्रार्थना करतो. सिद्धारूढ स्वामी संप्रदाय गोवातर्फे मी कृतज्ञता व्यक्त करतोय आणि माझे 2 शब्द संपवतोय. सगळ्यांना आजच्या कार्याची शुभेच्छा देतोय. नमो सिद्धारूढाय नमः. नमस्कार. देव बरें करूं भाऊ. फुडल्या सुवातेर हांव मागता गोंय राज्याचे राज्यपाल दोतोर PS श्रीधरन पिल्लय हांकां की तांणी ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान 2 उतरां उलोवची आनी तशेंच डॉक्युमेंटरी जी हांगासर अनावरण जातली ताजेरूय आपले काही विचार मांडचे. आय रिक्वेस्ट डॉक्टर श्रीधरन पिल्लय जी to kindly say a few words on this occasion and the documentary premiere of Namo Siddharudaya. Ladies and gentlemen, please a grand welcome, a huge round of applause for Sridharan Pillai ji. My good old friend, respected Union Minister Sripad Naik ji, Honorable Minister Subhash ji, Sri Mahesh ji, Govan MLA Sankalpa ji, Basraj ji, Channabasappa ji, Honorable Ganeshananda Swami ji, Sri VSP Prasad, Sri Nidhin ji, Rajandali ji, my good friend Joey Louis, distinguished guests, Pujaniya Swamijis, and my dear brothers and sisters. I am extremely happy to attend this function because Siddharudaya Swamiji, I had occasion to go through some aspects related to Swamiji. Of course, as a spiritual leader, lakhs of people accept the divinity and worshipping the God through him. In addition to that, a role played by Pujaniya Swamiji connected to the society, equal justice concept,
the development of the people, and above religion, caste, creed, he wanted to mold a society, and for that purpose also Swamiji contributed a lot. Day after tomorrow, I am going to attend Sutturmada annual function. I am inaugurating that. So I had occasion to study more about Basaveshwara, the 12th century. Then I found that the contribution for society along with spirituality, Karnataka is concerned, a great role was played. 12th century Basaveshwara's, not only slogans, a prime minister in a small Rajya, if he stood for social justice, eradicate untouchability, he had made arrangement for the marriage of a Brahmin boy with a scheduled caste girl. That is occurred. 12th century change. But on the next day, the king ordered to kill them by cutting their heads. Then he gave up his prime ministership in that small state, decided to go on with the Advaita philosophy. Philosophy is concerned, he criticized even then. For social change he focused, and that is one of the important epoch-making achievements. Like that, Swami Siddharuda is concerned. When I go through, Louis has given me some a note paper. Then above that, I had occasion to go through some other papers. Then I found that he was a great fighter for fighter means not physically or violently. He has taken a very important role. That is why I am congratulating Prudent Media, one of the leading media in Goa, taken this task, and your commitment to the nation as a whole, Bharatavarsha as a whole. I am appreciating and congratulating you for that process. I am just thinking about, I have not prepared a speech, but I just written something there. My memories goes back to Indian freedom struggle. Of course, Indian freedom struggle, so many persons dedicated their life for the cause, and that aspects are also all recorded also, as well as in books and through other sources we can get the details. But the role of the starting of Indian freedom struggle, that freedom struggle, Vivekananda's role, and of course Bankim Chandra Chatterjee, Swami Dayananda Saraswati, Maharshi Aurobindo, the role of Arya Samaj and so many organizations based on spirituality. And spirituality as well as our freedom struggle correlated each other, supplementary to each other, and that was the history of 19th century and 20th century, first part of the 20th century. I don't know whether properly all these aspects are evaluated and recorded and supplied to the people by historians and other things. That lacuna is, in a way, nowadays we are filling that lacuna, and that is why I appreciated Prudent Media for their present endeavor.
You see, recently in Britain, there were some studies on Indian freedom struggle. And there was a discussion about 2 years back in one of the important London universities. The question was, the matter discussed there, in that seminar, two views were presented. Whether East India Company and British arrival to India, whether it is beneficial to India, Bharat. One person presented the paper and he has stated so many things. I'm also not opposing that. Railway introduced and electricity introduced, so many achievements. English, through English, the ICS officers number increased, etc., etc. So many things are there. Then opposing the same, another research scholar, both scholars are presenting person and opposing person, are from Britain, young states, research scholars. He put a question in that seminar. In 15th century or 16th century, 23 to 27% of the entire world trade was controlled by undivided India. I mean, our Bharat and of course Pakistan and Bangladesh. 27% control. Next question posed was, in 1947, Britishers bid farewell to India. What was the percentage of world trade by India? He himself answered, only 2%. So many things are there. I am not taking much of your time. If you go to net, you can get it. So 16,000, of course in Goa, Portuguese people conquered us in 1510. But East India Company came to India in 16,000. Then you see, one important thing of our Bharat is that now British historians are considered that after its 258 years efforts, they were not able to win over the mind of the people. They were failed to brainwash this colony. You take I am not going the details, you take America or any colony of Britain. Within short time, only few months or 1 or 2 years, they were all slaves of Great Britain and its concept and even including language of English. But why India, 1858, first education bill was introduced, and prior to that 258 years, even after the best efforts by hook or crook, Britain, of course, they were not able to win over the mind of the people. Then 1858, Macaulay came to the picture. 7 points he raised. India is a country, knowledge, 0. Dharma, 0. Culture, 0. Science, 0. 7 zeros are there. So a country of no use at all. 1858, that document, if you go through anybody, we can see. That is why in 1897, Swami Vivekananda in Chennai declared that, I am requesting all of my Indian brothers and sisters, only one thing you do. Your mind should be free from mind, not physical or administrative things. Mind should be free from slavery. Then within 50 years, you will be able to get the freedom. 1897, he declared it in Madras in the month of February. I would like to say
when India got freedom, 1947, August 15. But Attlee declared that India, we are going to give freedom to India and we are going to bid farewell to India in 1947, February 23. So spirituality, I mean, spirituality of not Sanatana Dharma alone, spirituality of entire Bharat, Bharata Varsha. Our concept is Anobhadra Kradavo Yanda Vishwandaga. Let noble thoughts come from anywhere, everywhere. We are prepared to receive. Our minds are not closed. This declaration among the countries in the world, only Bharat alone could declare. That is why I am saying the role of all these persons, Indian freedom struggle, if we deeply look into it, Swami Vivekananda's role. But Swami Vivekananda never in his any of the speeches stated that against Britishers. He did not criticize Britishers. But through inculcating nationalism, what he did was recently English, some documents are now exposed. They have stated the word Swamiji Vivekananda, how their record shows at that time, what they recorded there, what they written there. A shrewd politician with a saffron robe. Swamiji never handles politics. You just think about it. Swamiji never used, but the freedom struggle is concerned. Its roots are centered around Swami Vivekananda. That is why Gandhiji stated, when I go through the works of Swami Vivekananda, my energy will be 1,000 times increased. Gandhiji stated. Before attaining 14 years, Netaji Subhash Chandra Bose read all the works of, all the books of Swami Vivekananda. I'm not going to all those things, but in India, there was no serious study on all these subjects. That is why I'm not blaming anybody. That is my, unfortunately, I would like to say, as an individual, not as a governor, I would like to say, there is, our country is concerned, there is no serious study on these particular aspects that is needed for the, previously some speaker stated that Vishwaguru, attain Vishwaguruship, we are going forward every time. Yes, we will be able to do that. Advaita Sankalpa is also getting. Dvaita and Advaita, they are not contradicting according to me. That is a belief, interpretation are given. This variety, these different types of approaches always accepted by our Bharata Sankalpa. We are not against anybody. In Ramayana it is stated that when Bhagavan Sri Ramachandra arrived Ayodhya, then he inquired about the Adis there, a section of the people who are not believing in God, criticizing Dasharatha and other things are there. Then when Bhagavan reached there, Bhagavan Ramachandra returned to Ayodhya. He inquired whether all are well there. So that is why in our Pidur Smarana and other things, we are even Charvaka, Siddhanta and other Charvaka and others also, Pitu Tarpan being done as part of our religious observation. This is a tradition of our country. Then Swamiji is concerned. Swamiji's concepts, no religion, above caste, creed and other things.
Equality is there. This equality is a fundamental thing in 1949 UN Declaration of Human Rights. The most important thing is that equality. That equality was declared by Swamiji about 100 years back to that. In the 12th century, Basavanna also, through activities and through his vajanas, stated that this equality is required. Equality, it extends to so many things. I am not going to that aspect. Gender justice, one of the important part of our constitution now. Gender justice, equality before law, equal consideration in all aspects, and giving food to all, guaranteeing food to all, one of the important things of this ashrama according to my information. There I am concluding. Our Balagangadhar Tilak Ganesh also introduced. Our country, our union ministry is here. What is the motto of India? Satyameva Jayade. From where it was taken? Our apex court, Supreme Court. Our apex court, Supreme Court, under the Constitution of India, 141, 142 articles. What is supreme? The law declared by, interpreted by the Supreme Court is applicable law of the land. A legislation passed by an assembly. Additional review power is vested with the judiciary. And that judiciary's motto, slogan, what it is? We will see that if you go to Supreme Court, the motto slogan you can see, Yedo Dharma Stado Jaya. From where it was taken? Mahabharata, 11 places it was used. Dharmaputra used this. But I am preferring to say one thing. Gandhari, embodiment of womanhood, who dedicated everything for the cause of the husband and for dharma. In the midst of that Kurukshetra Yuddha, Kaurava, especially Duryodhana, anticipated that we are not going to win. Our life is in danger. Then he find out a solution. Go to the mother, powerful mother. Her blessing alone is sufficient to succeed in a war. By such an impression, he approached the mother. So many mothers are in front of me. If your son is in a danger and asking for a blessing for the success, definitely you will say, Vijayi Bhava, Vijayi Bhava. Every mother, but here, by realizing their life of their 100 sons are in danger under the cloud of suspicion, or not cloud, sure about the death of her children, then she used the word, no. She never stated Vijayi Bhava Duryodhana. Instead of that, Yedo Dharma Stado Jaya. And that is why Supreme Court, its motto is Yedo Dharma Stado Jaya. I am sorry, I am not in a position to talk you in your beautiful local language. So we are not against language, I am talking you in English. But please note one aspect. In 2006, Supreme Court of India, in a epoch-making important judgment, stated that the word Yedo Dharma Stado Jaya, Dharma, no equivalent word in English.
not stating by me or Honorable Minister. Supreme Court of India stated righteousness or something. Of course, the matter here, everything is introducing by editor of a English, that Prudence English paper. But there is no equivalent word, dharma. It is stated by Supreme Court, and Supreme Court what is stated is finally the law of the land. I would like to say Swamiji's philosophy. Of course, now followers are there outside India also. But in the process of progress of our country, we are fast moving towards Vishwaguruship. I am requesting all of you should try the level of best to spread the philosophy of Swamiji, not only confined to Karnataka or Maharashtra or these places, Goa, spread to throughout the world, and so many philosophical concepts not intended to Bharata people alone, but as a universe as a whole, and we will undertake that task. And once again, Prudent Media deserve our congratulations, and on behalf of all of you, I am congratulating Prudent Media and its, I don't know who are the owners and other things. Anyway, activists related to Prudent Media. So with the permission of all of you, I declare that opening of this great film, historically important film, and wish you all the best. Thank you very much. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you very much, sir. Before we get set the documentary, I want to extend our gratitude to Asha Kamath, who's here with us for this function. Thank you very much, ma'am, for sparing your valuable time here. Also, joining her is Jumbo Hosmani and his family, who's traveled all the way from Hubli. A huge round of applause for Asha Kamath ji, as well as Jumbo Hosmani ji. Also joining us is Mithil Dhavlikar, social worker. I extend our gratitude to him as well. And this entire program is brought to you by Prudent Media in collaboration with Panchamruta Industries Limited. Panchamruta fortified rice, Sampurna Poshan, Swasth Jeevan, Tandurust Goikar, Tandurust Goa. Co-sponsored by Swarna Group of companies aiming towards Swarna Bharat, Kushal Bharat. Supported by Sri Madhavrao Dhavlikar Charitable Trust, Gravity Group Hubli Dharwad, and Bhingi's Food. Ladies and gentlemen, we now present to you the documentary Namo Siddharudaya. Prudent Media in collaboration with Panchamruta Industries Limited presents numerous religions, diverse cultures and beliefs, still tied in a common knot called India. My Bharat is the country that gives the world the mantra of spirituality, from north to the south and the east to the west. Spirituality flows through rivers, winds and the earth. Indian spirituality has a long history of philosophical and metaphysical inquiry, exploring the nature of reality, consciousness and the human condition. India is home to countless temples, shrines and sacred sites that serve as spiritual hubs, attracting millions of devotees and pilgrims. Following the philosophies, many saints spend their lives for the upliftment and welfare of mankind. Jalkapura in Bidar district of Karnataka was blessed to have seen the birth, while Hubli, which became the karma bhumi of one such great saint, Sadguru Sri Siddharudha Swamiji.
ಸರದಂತೆ ವೇದವೇ ತನ್ನ ಮಹಿಮೆಯನ್ನು ತಾನು ಸರದಂತೆ ಹದಿನೆಂಟುನೂರ 36ನೇ ಇಸ್ವಿ ಮಾರ್ಚ್ ತಿಂಗಳು ರಾಮನವಮಿಯ ದಿವಸ ಶನಿವಾರದಂದು ಗೋಧೂಳಿಯ ಮುಹೂರ್ತದಲ್ಲಿ ಆ ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಪರಶಿವನೇ ಬೀದರ್ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಬಾಲ್ಕಿ ತಾಲೂಕಿನ ಚಳಕಾಪುರ ಅನ್ನತಕ್ಕಂಥ ಚಿಕ್ಕ ಗ್ರಾಮದಲ್ಲಿ ದೇವಿ ಮಲ್ಲಮ್ಮ ಗುರುಶಾಂತಪ್ಪ ಅನ್ನತಕ್ಕಂಥ ಪುಣ್ಯ ದಂಪತಿಗಳ ಉದರದಿಂದ ಅವತಾರವನ್ನು ಮಾಡತಕ್ಕಂಥವನಾದನು. One among the many philosophies, Advaita philosophy is a school of Indian philosophy that emphasizes the idea of non-dualism, which means that the ultimate reality is a single unified consciousness that underlines all existence. This philosophy is based on the teachings of the Upanishads and the Brahma Sutras. ಅವರು ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಅವರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ವೇದಾಂತ ಚರ್ಚೆ ಮಾಡುವಾಗ ಅವರಿಗೆ ವೈರಾಗ್ಯ ಉತ್ಪನ್ನವಾಗಿ ಅವರು 8 ವರ್ಷದ ಬಾಲಕರಿದ್ದಾಗಲೇ ಗುರುಶೋಧನೆಗಾಗಿ ಮನೆಯನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಸಂಚಾರ ಮಾಡುತ್ತಾ ಅಮರಗೊಂಡ ಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಹೋಗಿ ಅಲ್ಲಿ 20 ವರ್ಷಗಳ ಕಾಲ ಗುರುಸೇವೆಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಒಂದು ಅದ್ವೈತದ ಅಧ್ಯಯನವನ್ನು ಮಾಡಿ ಗುರುಗಳ ಆಶೀರ್ವಾದ ಪಡೆದುಕೊಂಡು ಸಿದ್ಧಾರ್ಥ ಭಾರತಿ ಎಂಬ ನಾಮಕರಣವನ್ನು ಗುರುಗಳಿಂದ ಪಡೆದುಕೊಂಡು ಅವರು ಪುನಃ ಮತ್ತೆ 20 ವರ್ಷಗಳ ಕಾಲ ದೇಶ ಸಂಚಾರ ಮಾಡುತ್ತಾ 42ನೇ ವಯಸ್ಸಿಗೆ ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿಗೆ ಆಗಮಿಸಿದರು. ಅವರು ಬಂದ ಮೇಲೆ ಈ ಒಂದು ಪ್ರದೇಶ ಈಗ ನೋಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಪ್ರದೇಶ ಅರಣ್ಯಮಯವಾಗಿತ್ತು. ಇಲ್ಲೆಲ್ಲ ಬಾಲಕರು ದನ ಕಾಯ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬರ್ತಿದ್ದರು. ಸಿದ್ಧಾರ್ಥರು ಕೂಡ ಅವರನ್ನೇ ಸ್ನೇಹ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅವ್ರ ಜೊತೆ ಇರುವುದು, ಇಲ್ಲೇ ಮಲಗುವುದು, ಇಲ್ಲೇ ಇರುವಂಥದ್ದನ್ನು ಕಾರ್ಯವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ರು. ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿಯಲ್ಲಿ ಬಂದ ನಂತರ ಅನೇಕ ಜನರು ಇವರಿಗೆ ಇವನೊಬ್ಬ ಹುಚ್ಚ, ಇವನೊಬ್ಬ ದಡ್ಡ, ಇವನೇನೋ ಅದಾನೆ ಅನ್ನತಕ್ಕಂಥ ಮಾತುಗಳನ್ನು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದರು. ನಂತರ ಒಂದು ದಿವಸ ಇಲ್ಲೇ ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿಯಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ ಸದ್ಭಕ್ತರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಯೋಗ ವಾಸಿಷ್ಠ ಗ್ರಂಥ ಅಂತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಕುರಿತು ಪ್ರವಚನ ನಡೀತಾ ಇರತಕ್ಕಂಥ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಇವರು ಕಟ್ಟೆಯ ಮೇಲೆ ಕುಳಿತುಕೊಂಡು ಕೇಳ್ತಾ ಇರ್ತಾರೆ. ಕೇಳುವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಅವರು ತಪ್ಪು ಹೇಳಿದ್ದನ್ನು ಅದು ಹಾಗಲ್ಲಪ್ಪ, ಅದು ಹಾಗಲ್ಲ, ಅದು ಹಾಗಲ್ಲ ಅಂತ 2-3 ಸರಿ ಅಂದಾಗ ಆ ಶಾಸ್ತ್ರಿಗಳು ಇವನು ಬ್ರಹ್ಮಜ್ಞಾನಿಯೇ ಇರಬೇಕು, ನಾನು ಹೇಳಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಸರಿಯಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾನೆ ಅಂತ ಅಂದಮೇಲೆ ಅವರನ್ನು ಒಳಗೆ ಕರೆದುಕೊಂಡು ಅವತ್ತಿನ ದಿವಸ ಆ ಶಾಸ್ತ್ರದ ಮೇಲೆ ಅವರೇ ಪ್ರವಚನವನ್ನು ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥವರಾದರು. ಆ ಪ್ರವಚನವನ್ನು ಕೇಳಿರ್ತಕ್ಕಂಥವ್ರು ಎಲ್ಲರೂ ಈತನು ಸಾಮಾನ್ಯನಲ್ಲ, ಈತನು ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಪರಬ್ರಹ್ಮ ಸ್ವರೂಪಿಯಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಬ್ರಹ್ಮಜ್ಞಾನಿಯೇ ಆಗಿದ್ದಾನೆ ಎಂದು ತಿಳಿದುಕೊಂಡು ಎಲ್ಲರೂ ಆವತ್ತಿನಿಂದ ಅವರನ್ನು ಪೂಜಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಹತ್ತಿದರು. ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರು ಪರಮಾತ್ಮನ ಅವತಾರವೆಂಬುದೇ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ನಂಬಿಕೆ. ಅವರ ಬಾಲ್ಯ, ಬದುಕು, ಗುರುವಿನ ಹುಡುಕುವಿಕೆ, ಗುರುವಿನಿಂದ ಪಡೆದುಕೊಂಡಂಥ ಉಪದೇಶ, ತದನಂತರ ದೇಶಾದ್ಯಂತ ಸಂಚಾರ ಮಾಡಿ ಆ ಉಪದೇಶದ ಅನ್ವಯ ತಮ್ಮ ಬದುಕನ್ನು ಮತ್ತು ಭಾವನೆಗಳನ್ನು ವ್ಯಕ್ತ ಮಾಡಿದ ರೀತಿ ಅವೆಲ್ಲವುಗಳನ್ನು ನೋಡಿದಾಗ ಅವರು ಅದ್ವೈತ ಪರಂಪರೆಯನ್ನು ಜನಮಾನಸದಲ್ಲಿ ಬಿತ್ತುವಲ್ಲಿ ಭಾಳ ಯಶಸ್ವಿ ಆದರು. So our Sri Siddhartha Swami always preaches the principles of Advaita Siddhanta. So always he has said about the Advaita Siddhanta. So many people are followed that he is always self-principled and he always preached the people about the equality. ನಮ್ಮ ಸ್ವಾಮಿಗಳ ಸರಳತೆ, ಆ ಸರಳತೆಯನ್ನು ಫಾಲೋ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಬರಬೇಕು ಅನ್ನೋದೇ ಎಲ್ಲರ ಉದ್ದೇಶ. ಆಮೇಲೆ ಇದು ಅದ್ವೈತ ಸಿದ್ಧಾಂತದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿದೆ. ಇದೇ ರೀತಿ ಪೂಜಾ ಮಾಡಬೇಕು, ಈ ರೀತಿಯೇ ಮಾಡಬೇಕು ಅನ್ನುವಂಥ ಯಾವುದೇ ನಿಬಂಧನೆಗಳಿಲ್ಲ, ಯಾವುದೇ ಪುಸ್ತಕಗಳು ಇಲ್ಲ. ಸ್ವಾಮಿ ಸರಳ ಜೀವಿ, ಎಲ್ಲ ಜನರ ದೇಶದ ಒಳಿತಿಗಾಗಿ ಅವರು ತಮ್ಮ ಜೀವನವನ್ನು ಮುಡುಪಾಗಿಟ್ಟವರು. ಯಾವುದೇ ಜಾತಿ ಸೂಚಕವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಲಿಂಗ ಆಗಲಿ, ಜನಿವಾರ ಆಗಲಿ, ಜುಟ್ಟಾಗಲಿ ಯಾವುದನ್ನು ಬಿಡದೆ ಕೇವಲ ಒಂದು ಕೌಪಿನದಾರಿಯಾಗಿ ಬಟ್ಟ ಬರಿಯ ಬಯಲ ಅತಿಥಿಗಳಾಗಿ ಸಂಚಾರವನ್ನು ಪ್ರಾರಂಭ ಮಾಡಿ
ಅಲ್ಲಲ್ಲಿ ಸಂಚಾರ ಕಾಲದಲ್ಲಿ 6 ಜನ ಮತವಾದಿಗಳನ್ನು ಖಂಡನ ಮಾಡಿ ಅದ್ವೈತ ವೇದಾಂತವೇ ಶ್ರೇಷ್ಠವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಎಂಬುದನ್ನು ಬೋಧಿಸುತ್ತಾ ಮತ್ತು ಯೋಗವನ್ನು ಸಾಧಿಸ್ತಕ್ಕಂಥವರಿಗೆ ಯೋಗದ ಮಹಿಮೆಯನ್ನು, ಯೋಗದ ಸರಿಯಾದ ಕ್ರಮವನ್ನು ಕೂಡ ಹೇಳುತ್ತಾ, ಜೊತೆಗೆ ಗಾಯಕರಿಗೂ ಕೂಡ ಯಾವ ರಾಗವನ್ನು ಯಾವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಮಾಡಬೇಕು ಅನ್ನತಕ್ಕಂಥ ರಾಗದ ಮಹಿಮೆಗಳನ್ನು ಹೇಳುತ್ತಾ ಅನೇಕ ಪವಾಡಗಳನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಾ ಅಲ್ಲಿಂದ ಸಂಚಾರ ಮಾಡ್ತಾ ಮಾಡ್ತಾ ಸಿದ್ಧಾರೂಢರು ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿಗೆ ಬರ್ತಕ್ಕಂಥವರಾದರು. Spreading the philosophy of Advaita in different corners of India, Swamiji returned to his Karma Bhumi to build a single abode for his devotees. Even after Swamiji relinquished his body to rejoin eternal divinity in 1929, Shri Siddharudha Mutt continues to inspire and guide every section of community, regardless of class, caste, religion and status. ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರು ಇವತ್ತು ಶ್ರೀಮಠದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತಿಗೂ ಓಂ ನಮಃ ಶಿವಾಯ ಅಂತ ಶಿವಮಂತ್ರವು, ಪಂಚಾಕ್ಷರಿ ಮಂತ್ರವು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರು ಹೇಳಿಕೊಟ್ಟ ಹಾಗೆ ಜಗತ್ತಿಗೆಲ್ಲ ಪಂಚಾಕ್ಷರಿ ಮಂತ್ರವನ್ನು ಬೋಧಿಸಿದಂಥ ಮಹಾತ್ಮರು ಯಾರಾದರೂ ಇದ್ದರೆ ಅದು ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರು. ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ಇಚ್ಛೆಯ ಮೇರೆಗೆ ಈ ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢ ಮಠ ಟ್ರಸ್ಟ್ ಕಮಿಟಿಯು ಒಂದು ನ್ಯಾಯಾಲಯದ ಅಧೀನದಲ್ಲಿದ್ದು ಸುಮಾರು 5 ವರ್ಷಗಳಿಗೊಮ್ಮೆ ಸಿದ್ಧಾರೂಢ ಟ್ರಸ್ಟ್ ಕಮಿಟಿಯು ರಚನೆಗೊಂಡು ಅದು ಮುಖ್ಯ ಆಡಳಿತಗಾರರಾಗಿ ಸಿದ್ಧಾರೂಢ ಮಠದ ಪ್ರಧಾನ ಜಿಲ್ಲಾ ಮತ್ತು ಸತ್ರ ನ್ಯಾಯಾಧೀಶರ ಅಧೀನದಲ್ಲಿರುತ್ತದೆ. I think 1929 Siddharudha Mata, Siddharudha Swami lost his brain. But we never feel that he's not here. He always here. His soul is here. He is always blessings to the devotees. So I'm very happy to say that I, being the principal district and sessions judge, I've got an opportunity to serve here as a chief administrative officer. I thank Siddharudha and also Almighty and also to our Honorable High Court of Karnataka as they posted me and given an opportunity to serve as an administrative officer. And we are 17 trustees. They are appointed by the district magistrate. We are taking care of the day-to-day activities. So Sri Siddharudha Mutt is one of the greatest, that is very spiritual place of the south of India, where all fortunate to have Sri Siddharudha Mutt in these places. Many freedom fighters of Indian freedom struggle sought Swamiji's blessings. His wide divine and spiritual wisdom pulled along disciples across spectrum. ಅವರ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಶಿಷ್ಯರಲ್ಲಿ ಕಬೀರ್ ದಾಸರು, ಹಾಗೆ ಸಾಕಷ್ಟು ಗೋವಿಂದ ಸ್ವಾಮಿಗಳು ಎಲ್ಲರೂ ಇದ್ದರು. ಅದರಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಒಬ್ಬರು ಕಲಾವತಿ ಆಯಿ ಕೂಡ ಅವರ ಶಿಷ್ಯೆಯಾಗಿ ಬೆಳಗಾವದಲ್ಲಿ ಅನುಮೋಳ ಮಾಡದಲ್ಲಿ ಹರಿಮಂದಿರವನ್ನು ಸ್ಥಾಪಿಸಿ ಸಾಕಷ್ಟು ಅಧ್ಯಾತ್ಮದ ಬಗ್ಗೆ ಪ್ರಚಾರವನ್ನು ಪಡಿಸಿದಂಥವರು. ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಾವು ನೋಡಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳಿದ್ರೆ ಹೈದರಾಬಾದದ ನವಾಬ್ ಅಂತಕ್ಕಂಥವನು ಸೈಯದ್ ಅಮೀನ್ ಅಂತಕ್ಕಂಥವನು ಬಂದು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ಶಿಷ್ಯತ್ವವನ್ನು ವಹಿಸಿ ಅವರೇ ಮುಂದೆ ಕಬೀರ ದಾಸರು ಅಂತಕ್ಕಂಥ ಹೆಸರನ್ನು ಪಡೆದುಕೊಂಡರು. ಅವರ ಸಮಾಧಿಯು ಕೂಡ ನಮ್ಮ ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ಮಠದಲ್ಲಿಯೇ ತೋಟದಲ್ಲಿ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದನ್ನು ನಾವು ಕಾಣಬಹುದು. ಇಲ್ಲಿ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಚಳವಳಿ ಪ್ರಾರಂಭವಾದದ್ದೇ ಸಿದ್ಧಾರೂಢರಿಂದ. 1947 ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಚಳವಳಿ ಶುರುವಾಗೋದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ಮಹಾತ್ಮ ಗಾಂಧೀಜಿಯವರು ಈ ಸಿದ್ಧಾರೂಢ ಮಠಕ್ಕೆ ಬರ್ತಾರೆ, ಲೋಕಮಾನ್ಯ ಟಿಳಕರು ಬರ್ತಾರೆ, ವಿವೇಕಾನಂದರು ಬರ್ತಾರೆ. ಅವರೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡಿ ಈ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಚಳವಳಿಯನ್ನು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ಅಮೃತ ಹಸ್ತದಿಂದ ಇದೇ ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರಂಭ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಮುಂದೆ ಅದು ಬೆಳೆದು ನಮಗೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಸಿಗ್ತದೆ. Testimonies of his devotees speak quantum about his miracles. Devotees throng in from different parts of India and rest of the world to seek his blessing. ರಲ್ಲಿ ಪ್ಲೇಗ್ ಆಗಿತ್ತು
ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಪ್ಲೇಗಾಗಿ ಊರೇ ಕೆಲವೆಲ್ಲ ನಾಶ ಆದವು. ಆ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧಾರೂಢರು ಊರೂರು ಅಡ್ಡಾಡಿ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಕೆಲವು ಹಳ್ಳಿಯಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ನೀವೆಲ್ಲ ಊರು ಬಿಡಿ, ಇದು ಬರ್ತಾ ಇದೆ ಅಂತ ಮುನ್ಸೂಚನೆ ಕೊಟ್ಟು ಊರಿನಿಂದ ಅವ್ರನ್ನೆಲ್ಲರನ್ನು ಹೊರಗೆ ಹಾಕಿ ಆ ಊರ ಜನರನ್ನೆಲ್ಲ ಉಳಿಸಿದ್ರು. ಈ ಸಿದ್ಧಾರೂಢನ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಯಾರು ಸೇವನೆ ಮಾಡ್ತಾರೋ ಅವರು ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ಪಾರಾಗಿ ಒಳ್ಳೆಯ ಅಜ್ಜನ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ಪಡೆಯುತ್ತಾರೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ, ಗೋವಾ ಬಂದಂಥ ಭಕ್ತಾದಿಗಳು ಅಜ್ಜನ ಚರಿತ್ರೆಯನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಹೋಗಿ 7 ದಿವಸ ಪಾರಾಯಣ ಮಾಡಿ ಅವರ ಕಷ್ಟ ಕಾರ್ಪಣ್ಯಗಳನ್ನು ದೂರ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅಜ್ಜನ ಒಳ್ಳೆಯ ಒಂದು ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ಪಡೆದು ಒಳ್ಳೆಯ ಜೀವನವನ್ನು सागिಸುತ್ತಾರೆ. कितीतर लोक काही नसलेले आज करोडपती झालेत आजोबाच्या आशीर्वादाने, आणि कितीतर लोकांचं लग्न नाही झालेले इथे येऊन आशीर्वाद घेऊन लग्न झालं आहे, आणि कितीतर लोकांचं समजा लग्न होऊन खूप वर्ष झालं असतं की त्याला मुलं नाही झालं असत, तर मुलं झालेत. हर एक मीन्स इथं आल्यानंतर खूप लोकांचं लाईफस्टाईल चेंज होतं आहे, आणि आजोबा एवढे मोठ्या मनाचे आहेत की सगळ्यांना आशीर्वाद करतात. ಈ ಮಠದ ವಿಶೇಷವೇನೆಂದರೆ ಮಠದ ಸುತ್ತಲೂ ಧನಾತ್ಮಕವಾದ ವಾತಾವರಣವಿದ್ದು ಇಲ್ಲಿ ಜಾತಿ, ಮತ, ಪಂಥ, ವರ್ಗದ ಭೇದವಿಲ್ಲದೆ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತರಿಗೂ ಮುಕ್ತವಾಗಿ ದರ್ಶನದ ಅವಕಾಶವಿದೆ. ಅಲ್ಲದೆ ಹಳ್ಳಿಗಳಿಂದ ಅನೇಕ ರಾಜ್ಯಗಳಿಂದ ದೇಶ ವಿದೇಶಗಳಿಂದ ಭಕ್ತರು ಇಲ್ಲಿ ಆಗಮಿಸಿ ತಮ್ಮ ಇಷ್ಟಾರ್ಥವನ್ನು ಮನೋಕಾಮನೆಯನ್ನು ಪೂರೈಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. So many scholars, so many sadhus, sants and all devotees from other places from the Goa, Kolhapur, Maharashtra and Karnataka are following Sri Siddharudha Swami Math. एक कन्नडमध्ये म्हण आहे की सिद्धारूढाच्या जोडीगे जगक्केला होळीगे. याचा अर्थ म्हणजे जे आश्रमात दिले जाणारे अन्न आणि त्याहून घडणारे चमत्कार दर्शविते. त्यांचे शिकवण काय म्हटले तर सिद्धारूढ महाराज हे वैदिक विचाराचे श्वेत अद्वैत प्रवाहाचे एक मान्यताप्राप्त गुरु आहेत. Siddharudha Swamiji traveled from Kashmir to Kanyakumari, delivering the right wisdom for spiritual awakening. People from neighboring states sought him for solace, satisfaction of desires, and spiritual enlightenment. Today, his samadhi guides thousands of his devotees. ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ಒಂದು ವಿಶೇಷ ಏನಂತಂದರೆ ಪ್ರತಿ ಮಹಾತ್ಮರು ದೇಹಾಂತ ಬಳಿಕ ಅವರ ಸಮಾಧಿ, ತೇರು, ಚರಿತ್ರೆ ಎಲ್ಲ ಸಿದ್ಧವಾಗುತ್ತದೆ. ಆದರೆ ಸಿದ್ಧಾರೂಢ ಇರುವಾಗಲೇ ಅವರ ಚರಿತ್ರೆ, ಅವರ ತೇರು, ಅವರ ಸಮಾಧಿ ಇವೆಲ್ಲವುಗಳು, ಅವರ ಮೂರ್ತಿಯು ಇವೆಲ್ಲವುಗಳು ಅವರು ಇರುವಾಗಲೇ ಅವರ ಕೈ ಮೇಲೆಯೇ ಸಿದ್ಧವಾಯಿತು. ಇದೊಂದೇ ಅವರ ವಿಶೇಷತೆ. Every day, thousands of devotees visit the mud, and the day begins with the Kakadarti, the morning prayers. While the major gathering is seen during the 2 yearly celebrations, the Mahashivratri and the Ram Navami.
ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ಶ್ರೀಮಠದಲ್ಲಿ ಶಿವರಾತ್ರಿ ಮಹೋತ್ಸವ, ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಶ್ರಾವಣದಲ್ಲಿ ಅವರ ಪುಣ್ಯಾರಾಧನೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ, ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ರಾಮನವಮಿಯಲ್ಲಿ ಅವರ ಜಯಂತ್ಯೋತ್ಸವ ನಿಮಿತ್ತವಾಗಿ ಶ್ರೀಮನ್ ನಿಜಗುಣರ ಕೈವಲ್ಯ ಪದ್ಧತಿಯನ್ನು ಆಧರಿಸಿ ಭಜನಾ ಸ್ಪರ್ಧೆ, ಆಷಾಢ ಮಾಸದಲ್ಲಿ ಒಂದು ತಿಂಗಳ ಪರ್ಯಂತರವಾಗಿ ಭಗವತ್ ಚಿಂತನ ಸಾಧನ ಶಿಬಿರ ಅಂತಕ್ಕಂಥ ವಿಶೇಷ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡು ಸಾಧಕರಿಗಾಗಿ ಮುಮುಕ್ಷುಗಳಿಗಾಗಿ 6 ಪೀರಿಯಡ್ಗಳ ಕಾಲ ಇಲ್ಲಿ ತತ್ವಶಾಸ್ತ್ರ ಅಂತಕ್ಕಂಥದ್ದು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಡೀತದೆ. ಇದಲ್ಲದೆ ಇನ್ನೂ ಅನೇಕ ಲಕ್ಷ ರುದ್ರಾಭಿಷೇಕ, ಲಕ್ಷ ದೀಪೋತ್ಸವ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳು. ಒಂದು ಸಲ ಶಿವರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು 5 ರಿಂದ 6 ಲಕ್ಷ ಜನ ಜಾತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ಅನೇಕ ರಾಜ್ಯಾದ್ಯಂತ ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ, ಆಂಧ್ರ ಎಲ್ಲ ಭಾಗದಿಂದ ಶ್ರೀಮಠಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿ ಈ ಜಾತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಎಲ್ಲರೂ ಪುನೀತರಾಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. As a special ritual every week, Monday pulls devotees for the special procession, the Palki, which is held in the evening between 6 to 8 p.m. And the ever-fulfilled hearts of devotees return home after the evening prasad with a longing to come back. ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರು ಒಂದು ಕಲ್ಪವೃಕ್ಷ ಕಾಮಧೇನು ಇದ್ದ ಹಾಗೆ ಅವರು ಹಾಕಿಕೊಟ್ಟಂಥ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಈ ಟ್ರಸ್ಟ್ ಕಮಿಟಿ ಅವರು ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಹಾಗೂ ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರು ಒಂದು ಅಣತಿಯಂತೆ ಇಲ್ಲೆಲ್ಲ ಭಕ್ತರು ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ದರ್ಶನ ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಎಲ್ಲರೂ ಪುನೀತರಾಗ್ತಾರೆ ಅಂತ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹೇಳಲು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. Though Swamiji could go without food for days together, he believed that no one should starve. ಅದಿನ ಪ್ರಕಾರ ಪ್ರತಿ 5 ವರ್ಷಕ್ಕೊಮ್ಮೆ ಧರ್ಮದರ್ಶಿಗಳ ಮುಖಾಂತರವಾಗಿ ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢ ಮಠವು ಇವತ್ತಿಗೂ ಒಂದು ಅತ್ಯಂತ ವಿಜೃಂಭಣೆಯಿಂದ ಮತ್ತು ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗೊಳ್ತಾ ಹೋಗ್ತಾ ಇದೆ. ಈಗಿನ ಸದ್ಯ ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢ ಮಠದಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು ಮುಂಜಾನೆ 8 ಗಂಟೆಯಿಂದ ರಾತ್ರಿ 11 ಗಂಟೆಯವರೆಗೆ ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ 5 ರಿಂದ 6 ಸಾವಿರ ಜನ ಭಕ್ತರು ಪ್ರಸಾದ ಸೇವಿಸುವುದಲ್ಲದೆ ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಭಜನೆ, ಶಾಸ್ತ್ರ ಮತ್ತು ಸಂಗೀತ ಹಾಗೂ ತ್ರಿವಿಧ ದಾಸೋಹಗಳು ಅಂತಕ್ಕಂಥವು ನಡೀತವೆ ಅಂತೇಳಿ ಭಾಳಷ್ಟು ಮಠಗಳಲ್ಲಿ ಬರೀ ಬಾಯಿಯಿಂದ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ನಿಜವಾಗಿ ತ್ರಿವಿಧ ದಾಸೋಹಗಳನ್ನು ನೋಡಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳಿದ್ರೆ ಅದು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ಶ್ರೀಮಠದಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಸಾಧ್ಯತೆ. ಒಂದು ಜ್ಞಾನ ದಾಸೋಹ ಅಂತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಬೆಳಗ್ಗೆ ಒಂದು ಸಮಯ, ಸಾಯಂಕಾಲ ಇನ್ನೊಂದು ಸಮಯ ನಿಜಗುಣರ ಶಾಸ್ತ್ರ, ಅದ್ವೈತ ವೇದಾಂತವನ್ನು ಕುರಿತು ಪ್ರವಚನ ಅನ್ನತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಜರುಗ್ತದೆ. 24 ಗಂಟೆಗಳ ಕಾಲ ಓಂ ನಮಃ ಶಿವಾಯ ಅನ್ನತಕ್ಕಂಥ ಮಹಾಮಂತ್ರವು ಇಲ್ಲಿ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಅನ್ನದಾಸೋಹ ಅಂತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಕೂಡ 24 ತಾಸುಗಳು ನಡೀತದೆ. ನಿಜವಾದ ತ್ರಿವಿಧ ದಾಸೋಹಗಳ ಸಂಗಮ ಕೇಂದ್ರ ಅಂತ ಕೇಳಿದ್ರೆ ಅದು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ಮಠ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ತಪ್ಪಾಗಲಿ. ಯಾರೇ ಬಂದರೂ 24 ತಾಸು ಒಂದು ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇರುತ್ತದೆ ಮತ್ತು ಬಂದವರಿಗೆ अतिथि सत्कार ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಗೌರವ ಕೊಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ಇಲ್ಲಿದೆ. हे मठ अक्षय पात्र हाय सर. काय म्हटलं तर खूप लोक इकडे येतात. रोज 3 टाइम प्रसाद फ्री राहत आहे. सकाळी नाश्ता, दुपारी जेवण, रात्री जेवण. कोण पण येऊन दे, सगळ्यांना किती पण लोक येऊन दे.
Mutt serves 3 times meals to thousands of devotees every day. However, no food items are bought by the committee. All the items are the undisclosed donations of thousands of generous followers of Swamiji. ಈ ಮಠಕ್ಕೆ ನಾನು 21 ವರ್ಷ ಆಯಿತು ಟ್ರಸ್ಟಿ ಅಂತ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದು. ಈ ಮಠದ್ದು ಇದು ಗೊತ್ತಾಗೋದೇ ಇಲ್ಲ. ಈ ದಾಸೋಹ ನಡೀತಾ ಇದೆ ಇಲ್ಲಿ 24 ತಾಸು, 2 ಹೊತ್ತು ಊಟ, 1 ಹೊತ್ತು ಬ್ರೇಕ್ಫಾಸ್ಟು, ಎಲ್ಲ ದಾಸೋಹ ನಡೆದರೂ ಇದಕ್ಕೆಲ್ಲ ದಾನಿಗಳು ತಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಬೆಳೆದ ಕಾಳ ಕಡಿ ಇದನ್ನು ಎಲ್ಲನೂ ತಾವು ತಂದು ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಆದರೆ ಯಾರು ಎಲ್ಲಿಂದ ಎಷ್ಟು ಧಾನ್ಯ ಹೆಂಗೆ ಯಾವ ಭಕ್ತರು ಎಲ್ಲಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಅನ್ನೋದೇ ಗೊತ್ತಾಗೋದಿಲ್ಲ. ಅದೇ ಪವಾಡ ಅವ್ರದ್ದು. ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಇವನ್ನು ನಾವು ಮಾರ್ಕೆಟ್ನಲ್ಲಿ ಮಾರ್ತೇವೆ. ಇಂಥ ಇದನ್ನು ನಡೆಯುವಂಥ ಮಠ ನಾವು ಎಲ್ಲೂ ನೋಡಲಿಲ್ಲ. ಎಲ್ಲ ಇದು ಸುತ್ತಮುತ್ತಲಿನ ರೈತರು ಇವರು ತಾವು ತಮ್ಮ ಬೆಳೆ ಬೆಳೆದ ತಕ್ಷಣ 1 ಶೇರು ಅದಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟು ಈ ಮಠಕ್ಕೆ ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಈ ತಾವಾಗಲೇ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಟ್ರಸ್ಟ್ ಆಫೀಸ್ನವ್ರಿಗೂ ಹೇಳಲ್ಲ, ಅಲ್ಲಿ ಬಂದು ಕೊಟ್ಟು ರಿಸಿಪ್ಟ್ ಮಾಡಿಸ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾರೆ. Because many devotees are visiting Mutt, offering prayers, offering donations, grains, like that. We are not buying any grains from outside. We are serving food for all the devotees. All the devotees are taking food in 3 times daily. So every month, normally the devotees donating food, cash, gold, etc. We are spending for the same amount has been spent for food and others to maintain the Mutt also. The world's longest railway platform, situated in Hubballi, is named after Sri Siddharuda Swamiji. Honoring Swamiji, Karnataka Postal Circle has lately released a postal stamp on Swamiji. Siddharuda Swamiji's divine blessings have spread across the states of India. Today, even Goa has around 25 mutts across the state. Agapura Ponda, Dhade Savodem, Wajem Shiroda, Aksawada Mandrem, Korzue Bardez, Bokadbag Ponda, Usgaon Ponda, Palye Pedne, Mangan Kankona, Sada Vasco, Madkai, Marathwada Mandrem, Lotlim, गांव डोंगरी, अस्तेमळ कुर्चोरेम, पंचवाडी सावडेम, मीराबाग सावडेम, हरमल पेरनेम. आमच्या कर्नाटकामध्ये तेवढंच नव्हे, आमच्या गोव्यामध्ये बी त्यांची महिमा आगाध झालेली आहे. म्हणून थोड्या लोकांनी त्यांचं अनुभूती बी आलेली बी आहे. आणि त्याचप्रमाणे आता बिदरामध्ये पण आमचे शिवकुमार स्वामीजींनी मोठ्या प्रमाणाने मंदिर पण बनवलात महाराजांचं. आणि इथे तर 25वा मठ हे आमच्या गोव्यामध्ये. या 25वा मठामध्ये रोज नित्यनेमाने त्याची आराधना चालूच आहे महाराजांची. कारण सामान्य व्यक्ती नव्हे महाराज, हे साक्षात महादेवाचंच अवतार आहे. ह्यातून दोर म्हणायचा भाग नाहीच नाही. त्यांनी सांगितल्याप्रमाणे त्यांचं आज्ञा तेवढं पालन करा, तुमचं जीवन पावन होतं म्हणून आम्ही सर्वांना हेच बोध करतोय. While the whole world is encroached upon by miseries, hatred, war, under the name of caste, creed, color, religion and boundaries, Sri Siddharuda Mutt is a ray of hope to uplift the race called humans. ಇವತ್ತಿನ ಜಗತ್ತಿಗೆ, ನಮ್ಮ ದೇಶಕ್ಕೆ ಈ ಅದ್ವೈತ ಪರಂಪರೆ, ಆ ಭಾವನೆಗಳು ಭಾಳ ಅವಶ್ಯಕ. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಂದು, ನಾವು ಈ ದೇಹವಲ್ಲ ಆತ್ಮ ಅನ್ನುವಂಥ ಭಾವ ಬೆಳವಣಿಗೆ ಆಯಿತು ಅಂದರೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ನಾಡಿನಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಜಗತ್ತಿನಲ್ಲಿ ದೊಡ್ಡ ಬದಲಾವಣೆ ಬರುತ್ತೆ. ನಾವೆಲ್ಲ ಒಂದು ಅನ್ನುವಂಥ ಭಾವ ಬೆಳೆದಾಗ ಬೆಳವಣಿಗೆ
ತಾನೇ ತಾನಾಗಿ ಪ್ರಾರಂಭ ಆಗ್ತದೆ ಅಂಥ ಒಂದು ಭಾವ ಬೆಳವಣಿಗೆಗೆ ಇಂದು ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ತತ್ವಾದರ್ಶಗಳು ಭಾಳಷ್ಟು ಪ್ರಸ್ತುತ. ಇದರ ಪರಿಚಯವನ್ನು, ಇದರ ಪ್ರಚಾರವನ್ನು ಎಷ್ಟು ಹೆಚ್ಚು ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಷ್ಟು ಸಮಾಜಕ್ಕೆ, ನಮ್ಮ ದೇಶಕ್ಕೆ, ಈ ಜಗತ್ತಿಗೆ ಭಾಳ ಅನುಕೂಲ. Sri Siddhartha Swami Mutt is following so that is equality, means there is no casteism here, there is no caste creed in Sri Siddhartha Mutt. All type of our devotees are following our Sri Siddhartha Swami Mutt. ಲಕ್ಷಾಂತರ ಜನರ ಆರಾಧ್ಯ ದೈವವಾದಂಥ ಸದ್ಗುರು ಸಿದ್ಧಾರೂಢರ ಸ್ಮರಣೆ ಮಾತ್ರದಿಂದಲೇ ಈ ಜಗತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸೌಹಾರ್ದತೆ ಬೆಳೆದು ಬರ್ತಾಯಿದೆ. ಯಾಕಂತಂದರೆ ಜಾತಿ ಮತವಿಲ್ಲದ ಗುರು ಅಂದರೆ ಸಿದ್ಧಾರೂಢರು. ಇದು ಬಹಳ ಪವಿತ್ರವಾದ ಸ್ಥಳ. ಇಲ್ಲಿ ಯಾರೇ ಬಂದರೂ ತಮ್ಮ ಇಚ್ಛೆಗೆ ಸಲುವಾಗಿ ಸಿದ್ಧಾರೂಢರಿಗೆ ಒಂದು ನಮಸ್ಕರಿಸಿದರೆ ಸಾಕು, ಅವ್ರ ಇಚ್ಛೆಗಳು ಪೂರ್ತಿ ಆಗ್ತವೆ. ಇದರ ಅರ್ಥ ಏನು ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ, ನಮ್ಮ ಸಂವಿಧಾನದಲ್ಲಿ ನಾವೇನು ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ, ನಿಜವಾಗಿ ಆ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಅರ್ಥ ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಮಠದಲ್ಲಿ ಅದು ಪೂರ್ಣಗೊಳ್ತಾ ಇದೆ. Breaking the barriers of caste, class, religion and language, Shri Siddharudha Swamiji's Mutt continues to be a seamless tent covered by the infinite sky on the never-ending earth, giving shelter to every belief, taking away the pains and agonies. Ladies and gentlemen, a huge round of applause for Team Prudent for producing this wonderful documentary, Namo Siddharudaya. Again, on behalf of Akhil Gomatak Sri Siddharudaya Pratishthan Goa and also Sri Siddharudha Swami Mutt Trust Committee, as a token of love and gratitude to Prudent, I request Nitinji and also Maheshji to kindly do the honors and give away this gratitude of love to Pramod Acharya, Editorial Director of Prudent Network. Ladies and gentlemen, I request Pramod Acharya to kindly come up on stage and accept this small memento from the team of Hubli and Goa for producing this wonderful documentary on Siddharudha Swami. By the way, सगळ्यांक आवडली डॉक्युमेंटरी? आवडली? Okay. ताळ्यांनी can we communicate it to the team of Prudent Network? माननीय राज्यपालाक काही अर्जंट काम असल्या कारणाक ह्या कार्यक्रमाक मदींच सोडून वचचें पडलें. Ladies and gentlemen, I request now Pramod Acharya, Editorial Director, Prudent Network, to give away the vote of thanks. सो सगळ्यांचे पयलीं म्हळ्यार उपकारी म्हाका वोट ऑफ थँक्स करपाकच सांगला, पण ताळयो मारले ताजे वेल्यान म्हाका एक गजाल हांव म्हणपाक शकता की आवडली न्ही. सो हांव इतलेंच सांगता की करपा फाटली इन्स्पिरेशन आनी जो फायनल आउटपूट तुमकां हांगा दिसला तो डेफिनेटली स्वामीजींच्या आशिर्वादानूच जाला. अदरवायज आमकां स्वताक ह्या स्केलीचेर, ह्या लेवलाचेर अशी डॉक्युफिल्म करपाचो आमचोय हो पयलोच प्रयत्न. प्रतिसाद पळोवन म्हाका दिसता की तो सक्सेसफूल जालो असो.
त्याच बरोबर हे फंक्शन जें आसा तें आज लायव्ह जगभर लोक पळयतात. एंटायर फंक्शन इज ब्रॉडकास्ट लायव्ह. कर्नाटका भितर, गोंया भितर, देशा भितर, देशाच्या भायर सगळे कडेन हो सुवाळो लायव्ह सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. उपकार मानतना स्टेजीर आमचे मानेस्त आसात. मानेस्त राज्यपाल आशिल्ले, राज्यपालांचे हांव सगळ्यांत पयलीं उपकार मानतां. त्याच बरोबर बाकीचे डिग्निटरीज आसात. तुमी हांगा पळोवपाक येतले, हांगा केंद्रीय मंत्री आसात, गोंय राज्याचे मंत्री आसात, गोंयचे आमदार आसात, कर्नाटकाचे आमदार आसात, उद्योगपती आसात कर्नाटकांतले, स्पिरिच्युअल फिगर्स आसात, अनुयायी आसात, गोंयांतल्या मठांचे प्रतिनिधी आसात. म्हाका दिसता अशी जर तुमकां लायन अप पळोवपाक मेळटा जाल्यार ती फक्त स्वामीजींच्या आशिर्वादाक लागून पळोवपाक मेळटा. सो ह्या सगळ्यांचे हांव मना काळजांतल्यान उपकार मानतां. सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार तुमचे उपकार मानतां, कारण आमी बरी डॉक्युमेंटरी केली, बट तुमी जर हांगा नाशिल्ले जाल्यार तितली उमेद येनाशिल्ली. ती उमेद आयली तुमकां लागून. सो तुमचे उपकार मानतां. आनी लास्ट एकच गजाल सांगता की हांगा आमी सगळे गोंयकार आसात, गोंयचे भायले लोक आसात, आनी जेन्ना गोंयच्या भायल्यान गोंया कडेन पळोवपाचो एक विशिश्ट दृश्टिकोन तयार जाला, तो म्हाका दिसता आमचे सगळे गोंयकाराक तो आवडयना आनी मानवयना. आमी गोंयकार जर आमकां विचारलें आमी कितें काय म्हणून, जाल्यार आमी सांगतले की आमी खूब शांतीप्रिय, आमी खूब धार्मीक, आमी खूब आध्यात्मीक अशी लोक, स्पिरिच्युअल लोक आमी. बट ती स्पिरिच्युअलिटी आमची प्रत्येक खेपेक गोंयची भायर दिश्टी पडना. आज हो आमचो प्रयत्न आशिल्लो की आमी गोंयची भायर गेल्यात आनी ती स्पिरिच्युअलिटी आनी आमी गोंयकार कितें करपाक शकतात तो दाखोवपाचो हो प्रयत्न. तो सक्सेसफूल जाला अशें हांव मानून धरतां. ही डॉक्युमेंटरी प्रुडंटाच्या सगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर आतां कांय वेळा भितर जगभर पळोवपाक उपलब्ध आसतली. आमच्या प्रुडंटाच्या टिमीचे उपकार मानतां, कारण ज्या तरेन जे त्रास काडून जी क्रिएटिविटी आनी जे तन मन धन लावन जे तांणी हें काम केलां, म्हज्या टिमीचे हांव उपकार मानतां. गोंयांतले मठ सगळे आज 26वो मठ तयार जाता, 25 मठ आसात गोंया भितर. सो तुमचे सगळ्यांचे उपकार मानतां आनी हांगा थांबतां. एकच अनाउन्समेंट सादी, हाजे उपरांत जशें खंयच्याय आमच्या धार्मीक कार्यावळीक आसता तसो भायर महाप्रसादाची वेवस्था केल्ली आसा, ताचो सगळ्यांनी लाभ घेवचो आनी ताजे उपरांतच घर वचचें इतलेंच मागतां. थांबतां. देव बरें करूं. जय गोंय, जय हिंद. हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी थोडे वेळ तुमच्याच सिटाचेर बसून रावात. सिस्टमॅटिकली आमी एग्जीट करतले. आमचे जे व्हॉलंटियर्स आसा, आमचे स्टाफ आसा, ते तुमकां गायड करतले. हो एंटायर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे एंटायर पॅनल. लेडीज एंड जेंटलमॅन, प्लीज अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज for all the dignitaries on the days here with us. Ladies and gentlemen, this program was brought to you by Prudent Media in collaboration with Panchamruta Industries Limited. Panchamruta fortified rice, Sampurna Poshan, Swasth Jeevan, Tandurust Goikar, Tandurust Goa. Co-sponsored by Swarna Group of Companies, aiming towards Swarna Bharat, Khushal Bharat. Supported by Sri Madhav Rao Dhawadikar Charitable Trust, Gravity Group, Hubli Dharwad, एन बिंगी फूड. हांव सगळ्यां कडेन मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थिती लायली आनी आमच्या ह्या डॉक्युमेंटरीक, ही डॉक्युमेंटरी जी आसा ही तुमकां आमच्या सगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर पळोवपाक मेळटली. ऑन यूट्यूब, फेसबूक आनी वेबसायट एज वेल. लेडीज एंड जेंटलमॅन, ही एंटायर डॉक्युमेंटरी तुमकां पळोवपाक मेळटली यूट्यूब आनी फेसबूक आमच्या प्रुडंट ह्या प्लॅटफॉर्माचेर. तुमी ह्या आवर्जून ह्या कार्यक्रमाक आयले त्या खातीर आमी देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. मॅडम, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. थँक्यू. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरूं नाका. हा, आता तू न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर.